Dios nos permite el llegar aquí, el poder escuchar la palabra. Y este tiempo realmente es necesario el poder escuchar el evangelio e ir y predicar el evangelio. Por eso también tuvimos las clases, ¿no?, de capacitación para poder ir y predicar el evangelio. Muchos de los hermanos estuvimos aquí, ¿no? Por su gracia, por su misericordia. Ahora también tenemos el culto dominical, en el cual podemos estar atentos y recibir la palabra de nuestro Señor. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Y esa gloria es la de nuestro Señor, el cual vendrá pronto por nosotros. Y el evangelio será predicado a todo lugar, a toda criatura, se dice, ¿no? Y entonces vendrá el fin. Por eso es necesario llevar esta palabra y transmitir a todo el mundo, para que todo el mundo conozca que nuestro Señor Jesucristo murió por nuestros pecados y por esa sangre preciosa hemos recibido la salvación. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. En nuestro Señor podemos encontrar las maravillas día en día, desde el momento en que amanecemos y podemos dar gracias por un día más. También por eso es muy necesario el escuchar la palabra. Que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar el Evangelio, la palabra, la prédica de hoy, ¿no? Y puedan compartir, comentar, y de esa manera que el Evangelio se pueda extender hacia todo lugar. También invitamos, ¿no?, a los hermanos que están en Radio Jerusalén, escuchando esta emisora, la cual está a las 24 horas del día compartiendo la palabra, y podemos también conectarnos con la voluntad de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa Para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Sí, hermanos, Jesucristo murió por nosotros en el Calvario, dando su vida misma de manera voluntaria, para que todo aquel que en él cree realmente pueda recibir la salvación. Ese sacrificio el cual hizo solamente por nosotros, por amor, y de esa manera podemos ir al reino de los cielos. También así, ¿no? A los hermanos animamos, ¿no?, a que puedan pasar a los asientos de adelante para poder escuchar la palabra y así de manera ordenada, mientras los hermanos que van llegando se sitúan en los asientos de atrás. También recordamos a poder apagar los celulares o ponerlos en modo silencio y para que podamos escuchar la palabra sin distraer a los que están a nuestro lado. O si tienen alguna necesidad, también pueden hacerlo ahora, ¿no? Así escuchamos con atención la palabra. Vamos a cantar una última alabanza, el himno número 290. Himno 290, Canta a Dios con alegría. Canta a Dios con alegría, el mensaje del Señor, de la verdadera vida que nos da con tanto amor. Cada historia de la Biblia nos relata su poder. Démosle nuestra alabanza, demos todo nuestro ser. Nuestro Dios, te agradecemos tu sin par revelación. Prometemos ser testigos a nuestra generación. en su hora de triunfar, y nos pide todavía ir al mundo y predicar, que los hombres todos sepan de Jesús y su bondad, que su amor sincero y puro quiere darnos libertad. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir esta mañana. Y adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Agradecido a Dios por este tiempo que Dios nos permite también llevar este servicio dominical hoy. Y para esto vamos a invitar al hermano Alberto Mamani. Él nos va a dirigir en oración para este servicio dominical. Adelante. Sí, hermano, buenos días. Vamos a orar a Dios. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. Por medio de su gracia, cada día vivimos muy bien. También cada día nos da esa gracia para poder escuchar la palabra de usted. Usted, tanto como nos ama, ha levantado a la iglesia, también al siervo de Dios, quien nos dirige, Señor. Muchas gracias también por haber enviado al pastor Andrés Lim a Bolivia. Por medio de él también podemos recibir su corazón y su amor y su voluntad, Señor. Te agradecemos por todo. Te agradecemos por todos los pastores de Bolivia y los evangelistas y seminaristas, Señor. Creemos de que tú trabajas por medio de ellos y también guías muy bien a ellos, Señor. Muy pronto también llegará el pastor Emanuel Kim, quien nos va a compartir la palabra. También muchos pastores podrán participar para recibir su corazón y su voluntad, Señor. A nosotros también, denos la gracia para que podamos recibir su corazón y su palabra, Señor. Realmente usted es tan grande y poderoso para dirigir al mundo entero. También el creador de todo el universo que ha creado, Señor, para que también nosotros también podamos ver la obra tuya cada día y cada momento. También ahora estamos esperando para poder comprar el lugar donde podamos reunirnos para poder adorar y glorificar tu nombre. Denos la gracia para poder comprar, Señor. También, Señor, cada día deseamos, Señor, que usted nos dé también la sabiduría para poder reconocer a usted en todo, Señor. También, Señor, estamos muy agradecidos, Señor, porque cada día o cada domingo también usted nos está dando su corazón, Señor. Deseamos en nuestro corazón que esté lleno de Jesucristo, así para poder anunciar el Evangelio a cada persona que está esperando para recibir su corazón, Señor. Gracias te damos por esta mañana, Señor. También por haber enviado a todos los hermanos y hermanas, también a las almas por quienes están llegando por primera vez. Dele también su gracia para que cada uno de ellos pueda recibir la salvación, Señor. Así queremos encomendar todo en su mano, Señor. Todas las actividades que se están realizando ahora, también queremos que usted mismo pueda ir dirigir muy bien, Señor. Cada día, por favor, usted vaya adelante de nosotros, Señor. Gracias te damos por todo. Dejamos todo en tu mano. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, la iglesia está avanzando este tiempo, ha habido esta semana, ¿no? Entrenamiento para predicador del Evangelio. Muchos de ustedes han debido asistir y aprender también sobre cómo anunciar la palabra de Dios. Esta mañana también tenemos los testimonios. Vamos a tener el testimonio del matrimonio Pastor Justo Álvarez y Pastora Zadeila Murillo. Vamos a invitar, pastor. Buenos días, hermanos. Y estoy muy agradecido, ¿no?, a Dios que nos da la oportunidad, ¿no?, de estar delante de Él y cada día, ¿no? Nosotros no sabemos cuándo Dios nos llama, pero tenemos que estar agradecidos, ¿no? Porque Dios ya nos preparó, ¿no? ¿Cierto? El otro día, evangelista estuvo en el velorio despidiendo a una hermana que fue, ¿no?, al seno del Señor. Esa es la diferencia, que cuando una persona nace de nuevo, se conecta con Dios, Dios guarda nuestras vidas, cuida nuestras vidas, y dice que la muerte de su santo es preciosa para Dios. Es diferente. En el mundo la gente tiene miedo de morir, que le pase algo. Está insegura, incierta de su vida, pero nosotros estamos tranquilos, ¿verdad? Porque sabemos en quién hemos confiado. Esta mañana quiero compartir mi testimonio en el libro de, voy a buscar la Biblia en 38 de Génesis, capítulo 38. 38, desde el 3 voy a leer. El título es Judá y Tamar. Y ella, dice el 2, y vio allí Judá la hija de un hombre cananeo, el cual se llamaba Súa, y la tomó y se llegó a ella. Y ella concibió y dio a luz un hijo, y llamó su nombre Er. Concibió otra vez y dio a luz un hijo, y llamó su nombre Onán. Y volvió a concebir y dio a luz un hijo, que llamó su nombre Sela. Y estaba en Quezib cuando dio a luz, cuando los dio a luz. Después Judá tomó mujer para su primogénito Er, el cual se llamaba Tamar. Er. Después Judá tomó mujer para su primogénito Er, la cual se llamaba Tamar. Y Er, el primogénito de Judá, fue malo ante los ojos de Jehová, y le quitó la vida. Y Jehová le quitó la vida. 8. Entonces Judá dijo a Onán: "Llégate a la mujer de tu hermano, y despósate con ella, y levanta descendencia a tu hermano". Y generalmente los judíos, ellos se casan. Por ejemplo, yo tengo seis hermanos. Si yo soy el mayor, yo me voy a pensar que yo me casé y yo fallé, yo muero. Entonces, sin dejar descendencia, ningún hijo, mi hermano menor se tiene que casar con mi esposa para levantar descendencia. Van a ser hijos, yo me llamo Justo, van a ser hijos de Justo, no van a ser hijos de Eduardo, se llama mi hermano, ¿verdad? Entonces, aquí también sale que el primogénito Er se casó con Tamar, su papá le buscó una esposa. Entonces, pero cuando dice que fue malo ante los ojos de Jehová, entonces Dios le quitó la vida. Al quitarle la vida, Dios levantó otro hijo. A esta señora se la entregó a otro hijo, pero ese otro hijo no quería estar con esa señora, con la esposa de su hermano. ¿Por qué? Porque la descendencia no iba a ser para él. ¿Para quién iba a ser? Para su hermano. Entonces, yo también estoy aquí dentro de la misión como 25 años y de repente estoy como evangelista, luego pastor, y la misión me envió como seis veces, ahora siete veces. "Ah, usted tiene que estar aquí. Ahora tiene que ir", yo estaba en Montero, "ahora tiene que irse a Sucre, de Sucre tiene que venir a la iglesia de Palma Verde, de Palma Verde usted tiene que ir a Santa Cruz, a Perú, de Perú tiene que ir a Riberalta, de Riberalta a Chulumani, ahora de Chulumani tiene que venir a La Paz, y de La Paz no sé dónde. Y esa mi vida, ¿no? Y de repente digo, uno entra a la misión, y dentro de la misión, no, yo veo que tengo amigos que son pastores de otra iglesia, ellos hacen su iglesia y levantan a su manera, así. Entonces, ellos quieren vivir, ¿no? Son como Er, ¿no? Er era el primogénito. ¿Quién era el primogénito? Er. Él era malo, ¿no? Pero después, ¿quién? Onán. Onán quiere levantar descendencia para Er. Entonces, porque nosotros tenemos una cabeza aún, como el siervo de Dios siempre trabajaba. Antiguamente Dios levantó un siervo, se llamaba Moisés, y Dios le dio el tabernáculo, el diseño del tabernáculo tal como era, ¿cierto? Entonces, nadie en este mundo sabía nada, aún sean poderosos, pero el único que sabía quién era, él tenía todo el monopolio, se puede decir, para poder tener todo el imperio, el poder para conectar ¿con quién? Con el más poderoso, con Dios. ¿Quién era ese hombre? Era Moisés. Fuera de Moisés no había otro, aunque Moisés tenía sus defectos, pero solamente los que se conectaban con Moisés podían prosperar. Un día su hermana María murmuró contra Moisés, pero Dios le volvió leprosa a María, ¿me entiendes? Pero María no estaba mintiendo, estaba mirando la falla. Dios levantó ¿a quién? A Moisés. Este tiempo Dios siempre levanta al siervo. Esta vez levantó al pastor Osupar. Él tiene la voluntad de Dios. Entonces, pastor Andrés como una antena aquí, ¿no? Como un receptor que está recibiendo para que yo me conecte, para darnos vida a nosotros por medio de la fe que tiene ese siervo. Pero muchas veces mi corazón no quiere eso, ¿entiendes? Mi corazón quiere, soy como Onán. Onán, ¿cómo quiere hacer? Yo cómo voy a hacer para la misión todo para él. Yo quiero mi gloria, ¿verdad? Yo quiero vivir para mí. Entonces, eso no puede. Entonces, ¿Dios qué hizo con Er? Primero era malo, lo mató. A Onán lo mató. ¿Me entiende, no? Pero había una mujer, esta mujer, ella sabía, de esta descendencia va a salir el Mesías. Ella sabía, Tamar. Por eso Tamar, como no le daban el último muchacho que se llamaba Sela, porque, ¿qué dijo Judá? Quizá va a morir y me lo va a matar también a Sela. Esta es una bruja, ¿sí o no? Todo lo que le doy lo mata. Entonces, no, no le voy a dar. Pero ella sabía, esta familia, ¿entiende la voluntad de Dios o no entiende? No entiende. ¿Por qué? ¿Por qué ellos son tan malos? ¿Por qué no quiere que salga la descendencia de quién? De Jesucristo. Pero ella entendía. Entonces, como no le dieron a Sela, ella se vistió de ramera. Como murió la esposa de Judá, entonces ella se puso junto al camino, se vistió de ramera. Imagínense, ¿era vergonzoso o no? Por una mujer, me imagino. Porque ella estaba esperando que su suegro le diga que le iba a dar a Sela, pero como no le daba, quizás ya va a morir mi suegro y ¿qué va a pasar? Ella imaginó. Entonces ella es una mujer que, bendita, ¿verdad? Que estaba viendo, al final, antes ella dijo: "Dame tu báculo, tu cordón, tu cinto", ¿no? Le pidió tres cosas, tres cosas. Después que se llegó su suegro, ¿ella cómo está? ¿Está feliz o no está feliz? Ella está feliz porque de mí va a nacer ¿quién? Jesús, el Mesías, el Salvador de este mundo. Hermano, pero ¿quién quiere vivir para el Señor? Yo me doy cuenta, en mi vida de creencia, para poder avanzar, yo estaba donde Dios me puso, Dios me ha bendecido. Pero cuando yo escucho al pastor Andrés, quiero que me abrace y me diga: "Tú has sido bendecido", me exalte. Pero me dice que Dios no me ayudó, me dice. "No, tú eres un terco, normal". Y yo digo: "Ah, pastor quiere que salga, la gloria es de Dios, ¿sí o no?". Yo tengo que reconocer ¿a quién?, si me va bien, a Dios, pero yo quiero robarle la gloria a Dios. Yo soy un ladrón. Por eso, pastor, me dirige, me ayuda, ¿me entiende, no? Si no hubiera ese siervo que me ayude para hacer la vida de fe, ¿voy a hacer o no? No voy a hacer. Uy, Dios, me estoy pasando. Hermano, estoy muy agradecido porque Dios me enseña, ¿no? Aunque me cambia, yo estoy bien en Chulumani, ¿para qué me voy a llevar a La Paz? Me voy a enfermar. Yo soy de calor. Tiene que negarme, ¿sí o no? En Perú estoy bien, pastor, aquí. No, tiene que ir a Riberalta. 50 grados, creo que Riberalta, la calor. Ah, terrible, ya más morenito así. De verdad, hermano, la vida de creencia no solamente es sentarse, es una profesión que usted tiene que aprender a negar, a obedecer, ¿verdad? Si usted no puede vivir, ah, usted hoy es parqueo, no me da la gana, ¿qué parqueo? ¿Por qué no lo manda este así? No, no puede funcionar así, ¿verdad? Tiene que doblar su corazón. Doblando nuestro corazón, nosotros podemos también dar sombra a otras personas, ¿verdad? A mi familia, a mis padres, a mis amigos. Y somos 10 hermanos, y por la gracia de Dios, los 10 recibieron la salvación. Recién fue el cumpleaños de mi papá, y me dice: "Mi hermano, vení, yo voy a pagar el pasaje, en vuelo venite". Yo fui en vuelo. No fui en flota, en vuelo me regresé para estar con mi papá nada más. Mis hermanos estaban contentos, nos reunimos todos, y yo le llamé al pastor Antonio, que está en Santa Cruz. Él compartió el evangelio. Hermano, ¿cuál es la felicidad? Es que nosotros estemos conectados a la iglesia, ¿verdad? Tenemos dificultad, pero Dios nos bendice. Amén, hermano. Estoy agradecido. Hasta aquí. Gracias, pastor, por el testimonio. Y Dios siempre va a trabajar en nuestro corazón para que tengamos la descendencia, hermanos. Esta mañana también tenemos una presentación, la presentación del grupo Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, Mi Refugio y Camino Angosto. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Cada uno de nosotros tenemos un tiempo en el que siempre buscamos el refugio, y aquel refugio que por la gracia de Dios pudimos recibir nosotros es aquel Jesucristo que un día dio la vida por nosotros, y en Él podemos refugiarnos, y esta alabanza que dice, ¿no? Mi refugio. Nunca pensé amar. Anduve en mi soledad, mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Refugio a mi vida eres tú. Seguro andaré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti. siri. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser, eres la esperanza de vivir, vida en mi ser, eres la esperanza de vivir. Alabado sea el nombre de Dios. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser, eres la esperanza de vivir, porque tú eres vida en mi ser, eres la esperanza de vivir. Damos gracias a Dios por Grupo Canto Esperanza. Esta mañana también nos deleita con las canciones y también la Biblia, ¿no? Un día que Saúl, cuando se apartó el Espíritu de Dios, él tenía aflicción en su corazón. Entonces quería matar a David, pero David, para calmar toda esa aflicción, ¿qué hacía? Tocaba el arpa, ¿verdad? Sí, las canciones, el ritmo también puede fortalecer nuestro corazón. Muchas veces venimos con dificultades, venimos con muchos problemas a la iglesia, pero escuchando al grupo también puede calmar, ¿no? Así, hermanos, este tiempo también la iglesia ha estado avanzando, ¿no? Con este entrenamiento para predicador del evangelio, yo también pude asistir. Y también aprendí a dos cosas, ¿no? Uno, que Dios, si Dios mora en nosotros, uno no puede tener temor de evangelizar, de predicar el evangelio. Y otro también, pastor nos enseñaba, ¿no? Que si está el siervo de Dios, entonces no hay problema. Porque nos hablaba acerca de Eliseo que hacía flotar el hacha, ¿no? Entonces, ahí estaba Eliseo, aunque ellos tuvieron esta dificultad que el hacha se había caído o se hundió en el lago, en el río donde ellos cortaban la madera, pero Si el ciervo hizo flotar, ¿no? Bueno, esta mañana vamos a escuchar la palabra de Dios a través de nuestro siervo, Pastor Andrés Lim. Él nos compartirá la palabra, hermanos, esta mañana. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días, hermanas. Hermanonakaxa purinipxtati, sapakiti, jan ukasax familianakampicha purinipxtax. Invitanawapxaraktacha vecinonakampi, aunque domingoxa purinipxasmawa, ¿no? Aka semanaxa también luraraktanwa entrenamiento evangelionakataki. Mä jaqiti jutaspaxa iglesiaruxa, aka evangelio ist'asirixa, siti katuqaspaxa salvacionxa. Ukawa mä milagro, kunjamasa Diosaxa jiwasaru utilisistu. Solamente invitación churta, ukatakwa purinixa, mä jaqiwa purinixa iglesiaru, infierno sañapanwa, pero nayatwa cambiawayi vidapax, ukhamwa reino de los cielos ukarus mantataspa. Janiw maynikïkiti, maya, paya, kimsa, ukhamawa cambiasispa, salvacionsa katuqarakispa. Ukawa wali bendicionax. Mä uruxa Señor Jesucristowa purininixa, ukat taqi munpachawa, uka uruxa janirakiwa asqarasins munapxasmati. Aunque walja noticionakawa aka mundun utjixa. Aka Biblianwa qillqatawa, guerranaka, terremotonaka, desastrenaka, usunaka, ukhamawa. Jiwasaxa janiwa entiendesnati, pero kunjamatixa jak'ankiwa aka Jesucristo puriñapaxa, sapa kuti ist'asinxa aka noticianakaxa, janiw aka esperanza utjkiti. Iglesianakwa utji Jesucristompikiwa, ukakiwa esperanza. Jumanakaxa estudiapxtawa y trabajipxaktawa, ukatwa tranquilokisipkta. Kunawsatixa mantapktaxa noticia uñjirixa, ukax taqikunaw, ukhamaw, igualakiw. Jichhaxa gran seminario bíblico utjanixa, Pastor Juan Emanuel Kim ukampi, ukat mä oportunidad utjixa, uka gran seminario bíblico ukhaxa, ukurti jawsxapxanixa, cielon jawsxapxanixa, jiwasar jawsxistan ukhaxa, kuns kamachañänixa. Ukwa tukispaxa, uka Pastor Emanuel Kim, ukhasti Jesucristoxa irptawxistaspaxa kamachisnasa. Ukhama, uka chuymampixa, kunawsatixa purinini, kunawsati purinixa, ukham sapxixa. Pero la Bibliaxa saskiwa, niyawa purinini siwa. Uka chuymampiwa jiwasaxa invitañäni familianakasarusa, ukatxa amigonakarusa, jumanakaxa Biblianipxtati thaqtañäniwa, Segunda de Reyes, capítulo 7, ukwa thaqtañäni. Capítulo 7, de versículo 1-twa, ukatwa thaqtañäni. Ukat nayawa liyt'axa, 11-kamawa liyt'awayäxa. Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 1 hasta 11-kamawa liyt'axa. Taqiniti katxapxta, Segunda de Reyes, capítulo 7, mayata. Eliseoxa sarakiwa, jumanakaxa Diosan palabrapa ist'apxam. Ukhamsa, akham siwa Diosaxa, arumantixa, aka uraxa, uka jak'uxa, phuqtaniw mä siclo. 2 seah de cebada ukaxatxa, mä principiowa ukhanxa, ukhanwa, ukhawa ataxtataskänxa, ukhatxa sarakiwa Diosana chachaparuxa. Sititi Diosaxa jichhüru luraspax ventananakxa cielonxa, ukast ukhamäspatisti, jupax sarakiwa. Jumaxa uñjätawa, nayrinakamampawi uñjätax. Pero jumaxa janiwa ukatxa manq'kätat siwa. Ukat utjänwa, punkunwa, pusi jaqinakawa, chachanakawa, leprosonakawa, ukaw ukankasipxänxa. Jumanakax sapxänwa: Kunsa jiwasax suyasktanxa akanxa. Jiwasatixa aka ciudadaru mantañxa, manq'a utjänxa, ukanxa janiw manq'a utjkiti, ukat jiwxañäniwa. Jiwasasti akaruti quedasxarakiñänxa, ukatsa jiwxarakiñäniwa. Jiwasax sarañäni, ukat sarañäniwa, campamento de los sirios ukaru sarañäni. Jupanakatixa vida churistanixa ukax jakañäniwa. Jupanakatixa muerte churistanixa ukax jiwxarakiñäniwa. Ukatxa sartawapxänwa, arumjaruw sartawapxänxa campamento de los sirios ukaru. Kunawsatixa jupax sarasipkänwa campamento de los sirios ukanakaruxa, janiwa khitisa utjkänti. Porque Diosasti uka campamento de los sirios ukanxa ist'apxiwa, uka mä ruidonaka, caballjama, ukatxa mä jach'a ejército ukaspas ukhamaw. Ukatwa jupanakax sapxiwa. Uka rey de Israel ukaxa, ukax walja reynakaniwa, heteonaka, rey de egipcio, ukanakwa anakini, jiwas contrarawa anakini. Ukhamwa, ukatwa escapawayxapxi jupanakaxa arumjaruxa, ukat jaytawayxapxiwa tiendanakapsa, caballonakapsa, asnonakampsa. Uka campamentoxa, ukhampachwa jaytawayxa. Ukatwa escapawayxapxäna jupanakaxa, vidanakapa salvasinikikiw escapawayxapxäna. Kunawsatixa leprosonakaxa purinxapxänxa uka punkuruxa, jupanakaxa mä tiendar purisinxa manq'atawapxänwa, umapxänwa, ukatxa aptawapxarakï qullqinakampi, urunakampi, vestidonakampa, ukhamaw imantawapxarakïn. Ukatxa yaqha tiendaruw mantarakiw. Ukatxa yaqhanaksa imantawayxapxarakiw. Ukatwa jupanakaxa sapxarakiwa, maynit mayniw. Janiwa jiwasaxa wal lurktänti, jichhüruxa buenas nuevas ukawa. Jiwasatixa amukt'añänixa, siti arumankamatixa suyañänixa, jiwasaruwa alcanztani maldicionaw. Jichhaxa sarañäni, y sarantañäni, uka casa del rey ukar sarañäni, avisañäni, tayka. Ukatwa purinisanxa wali arnaqapxäna uka guardianakarusa, sapxarakïnwa jupanakax. Nanakaxa sarapxta campamento de los sirios ukaruw puripxta. Ukat janiw khitisa utjkänti, ni mä khitisa arnaqaskänti, ni caballosa, taqpachawa chinutkamäskänxa. Uka porteronakasti arnaqasipxaraki, ukhamwa anunciapxarakïna uka palacio del rey ukarusa. Uka versículo 11 ukhakamaw liyt'awaytanxa. Aka semananwa miércolesata, juevesa, viernesawa, ukhakamawa realizapxta entrenamiento pastor, uka predicadorataki. Nayaxa uka expositorasa purinirakiwa, Pastor Emanuel Kim ukasa. Aka Bolivianxa taqpach sedenakawa purinipxani aka La Paz markar. Uka expositorasti predicarakiniwa uka Diosan palabrapxa. Nayaxa piensaraktwa, imaginaraktwa, janiwa juk'akïkiti, Diosaxa puriniwa Perú markatwa khitinistani mä expositor. Jiwasaxa prepart'añäniwa, wakt'ayañäniwa, aka kunasti purinkäni uka pastoraxa, kunsa lurañasaxa. Aunque jiwasaxa waljar invitañ munstaxa, uka evangelio ist'añapatakixa. Jiwasaxa janiw kuns, pues, volantex janiw purisnati lidernakar visitansna. Janiw waljanisa purinkaniti. Jiwasan iglesiaxa waljaniwa purinipxi. Más o menos 300 miembros ukhamawa parltaraktanxa. Kunawstixa oficinanakaru revisapkta ukkhaxa. Chikataxa puriniwapxiwa iglesiasaru, ukatxa entiendewapxarakiwa salvacionsa. Salvacionsa katuqawapxarakiwa mä situacionanipxsitxa. Ukatwa sarwayxapxi aka munduru ilijatsa apartaswayxapxarakiwa. A veces discusiona, ukan wasiñanakas, ukatwa chuymanakapsa ist'antawapxarakiwa. Ukatwa iglesiatxa jalaqtawayxapxarakiwa. Por lo menos maykutwa purinawayi iglesiaru, ukatxa evangelio ist'awapxaraki. Pero jakhutkamaxa, uka 1000 persona, uka 100 jilawa. Ukpin sasinxa, aka hermanonakaxa, sapa maynitixa invitaspa yaqha jaqiruxa. Uka 1000 jaqirtaxa, mayniruki invitaspaxa. Janiwa walja propaganda luranitaki. Ni inversión, ni volante, ukhanakas. Maynirukiti invitaspaxa, aka seminarioxa. Qawqha jaqinakasa purintaninixa. 2000 janiw. Akhan janiw utjkiti mä salón ukaxa 2000 utjkiti, janiw utjkiti. Cuestarakiwa. Solo mayniki invitaspaxa, puedesispati janicha. Puedesispati janicha. Ukaxa chikljamakiwa. Maykuti, paykuti, ya sarañäni, ist'ir sarañäni, mayniw purinini. Janiwa ch'amäkiti. Uka mä urunxa Estados Unidos ukankaskäyätwa. Nayaxa machaqätwa siwa. Jumaxa kunjämatsa purinta. Mä hermanowa nayaru invititu siwa. Kunjämatraki aka Nueva York ukanktax mä hermano Colombia, uka hermanowa nayaru apayanitu TikTok. Ukawa apayanitu TikTok, apayanitu. Jichhürunakaxa utilisipxiw TikTok ukaw sas. Ukasti, uka wali interesanïnwa jupax. Ukatwa purinwayi, uka TikTok ukatwa purinwayi. Janiw maynikikit waljaniwa. Colombiatpachwa purini, walja jaqinakawa purintani, aka CLF, ukar. Janiw mayakit, waljaniwa, walt'ani, janiw mayaki, payaki, 10, 20 ukhamawa puriniwa. Kunawstix salvación katuqapxi ukkhaxa, jupanakaxa, uka Colombiaru pasaxsa, uka jilasa purinirakiwa Colombiata, ukatwa testifican ukham. Uka TikTok, ukatwa invitawayi, ukatwa wali interesaniwa. Jaqinakaxa ist'apxiwa, jupanakaxa yuspagarapxarakiwa, uka hermanowa jiwasaxa katuqtan salvación siwa. Ukawa purintan siwa. Aka taqi chiqanwa, uka TikTok, ukhamawa apayi, uka hermanax. Kunjamapxtas jilanaka, jichhürutwa jumanakaxa, ukawa sataxa mä manera. Aunque janisa wali, uka chuymampiwa, uka invitapxi. Waljaniwa purintanipxi. Wasür walurux parlaraktanwa, mä abuelawa salvación katuqawayi. Jupaxa salvacionwa, uka salvación katuqawayi, ukatwa predicañ munänwa. Jupaxa walja piensa, piensa. Nayasti predicañ munaraktwa. Nayaxa, jaqixa salvación katuqaspa. Nayax janiw predickiristi. Janirakiwa sumps yatkiri. Ratukiw kunsa armat'asxara. Kuna partsa compartirsa. Ukatwa uka abuelaxa alawayiwa libronaka, El secreto del perdón eterno del pecado. Ukwa katuqawayi. Uka alasinwa, ukatwa ya. Aunque jupaxa jan predicawayta evangelioxa, kunjamsa jupaxa predicaway evangelioxa, libronakwa alaway. Ukanakxa entregawapxarakiwa, maykuta 10, 50, 100, 200. Sapüruwa uka awichaxa kunasa ukanakwa, kawkïr jaqirusa partiriwayiwa. Walja jaqinakawa uk liyt'asinxa entiendewayixa. Ukatxa salvacionwa katuqawapxaraki, hermanos. Mä jaqir imintinxa gran seminario bíblicoruxa. Puedesiti, janich puedeskaspaxa. Puedesiwa. Puedesiwa. Uka chuymakiwa utjañapa, mä chuymakiwa utjañapa. Mä jaqixa mayakïkiti. Maya, pay, walja jaqinakawa invitaspax jilanaka. Puedisispawa jichhürunakaxa. Uka entrenamiento ukhanwa katuqawaytanxa. Nayaxa suyarakiyätwa, jilanakaxa puriniwapxarakiwa. Jupanakaxa practicawapxaraktwana. Chikataxa asxarapxarakiwa. Chikataxa istaspati, janich istaskwas ukhama. Nayaruxa jaqtitaspati, janich ukhams piensarakiwa. Nayax janiw sum ispikti, janiraki salvación katuqkaspaxa, kamachasa. Kunjamsa nayaxpis explikt'iristxa, kunjamsa explikt'iristxa. Uka jilanakaxa, kawkirisa mejoraspaxa. Janiw predicat evangelio ukham sasawa quedasxapxaraki. Ukatxa entrenamiento ukanakas saraktanwa. Kunatsa aka evangelioxa predicañaxa, maya invitasnaxa kunjamsa purispaxa, wali jaqinakaruxa maynikixa, janiw alcanzkiti. Pero sapa maynisti invitaspaxa, maya 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 persona, puedispat, puedispaspaw. Pero uka jilanakar uñtasinxa vergüenzaniraki, ya, janit, may, jan munkaspax kamachirist sasapxarakiw. Ukatwa uka entrenamiento para predicar el evangelio, ukampiwa uk yatiqasinxa, jupanakatixa salvación katuqaspaxa, Diosaw jaki, Jesucristow jaki, aunque jani memorianïktsa, aunque janiraki sums parlkraktan, janiraki Biblia uñt'karakiti. Pero Diosasti, Jesucristosti, jupawa churitana, jupawa sabiduría churitana, jupawa guiatarakitana. Taqi necesidadsa jupawa lurastana. Aunque rechazapkitaspasa jaqinakaxa, aunque walsa rechazkitaspaxa, Jesucristowa trabajani. Jesucristowa aptanispaxa. Cambiaspawa, salvacionsa katuqawapxarakispawa. Ukwa nanakaxa yatiqawaytanxa. Janiw jiwasan condicionarsa utjkiti. Kunawstixa creapkta, kunawstixa Jesucristotxa amtasisktanxa ukkhaxa, Jesucristotixa jiwasampik ukaw luraspax taqi kunanaka. Jiwasanakwa falti amtasiña. Kunawstixa creektan ukkhaxa, Jesucristoru arkañatakisti, Diosasti trabajañaparaki, jiwasansa manifestarakispa, obrapa, maynixa arrepentisiñapaw. Libro de Hechos, capítulo 38, 2:38 sixa, Pedrox sarixa, kunatsa Pedroxa mistuxa, Pedroxa igual. Jupaxa arrepentisiwayxarakiw. Jan arrepentimientompixa, Jesucristompixa, siemprepiniwa nuwasiskänxa. Espíritu Santoxa Pedroruwa katuqañ munänxa. Janira templor mantkasinxa, janiw qullqinïkti, ni qullqisa, kunartixa, ya, jumaxa sarta mas, amparat waytaway. Pedroxa usut jaqinakas sanawaxa. Pedrowanwa Diosaxa trabaji fuertemente. Jaqinakaxa apanipxänwa enfermonaka, problemanakinkansa uksa. Walja jaqinakawa ukankänxa. Nayraqatwa jaqinakax purintinipxän. Khitinakatixa Pedroru jaytapkän ukanakaxa. Uka sombrapampikiwa, uka ch'iwipampikiwa, jaqinakaxa jaktänxa. Pedroxa siervo de Dios ukan. Janira arrepentkasan ukaxa kunjams Pedronxa, janira arrepentiskan uka Pedroxa kunjamänsa. Jupax creerakinwa Dios. Jupasti Jesucristoru, Jesucriston palabrapapsa istarakinwa, jupas predicarakinwa. Jupasa uñjarakinwa Diosan obrapxa. Pero chuymapax janiw arrepentiskanti. Ya, janiw pariskitsu. Ya, nayan maneraxaw mejor. Kunjams lurañänixa, kuns lurañänisiw. Mä luchaw utjänxa. Kamachasa, manera sarax, jan uksax, ukhamawa chuyma manqhapanxa nuwasiskarakïn. Jesucristoxa Pedror uñjasinxa, Kunatsa uka Pedroxa jan arrepentiskiti sanu. Kunjamatix creektaskirakiw, janiw arrepentiskiti uka Pedroxa, ukham piensanxa. Kunawsatixa Pedroxa arrepentiskaspanxa Diosaxa walpin utilizaspan jupax. Jesucristosti uñjarakinwa Pedro. Jesucristoxa nayawa jiwaxa. Nayaxa mantantawa Jerusalena. Ukatxa nayaxa jiwxawa siw. Pedrox kamsis ukaruxa. Janiwa jumaru pasañamäkiti ukaxa. Ya juma pachpasa sientisima Jesús, ukham sarakiw. Jesucristoxa tuqxawayrakiw. Pedro, jumaxa siguikiwa confiasktaxa juma pachparux. Kunawsas jumaxa arrepentisitaxa. Qawqha maranakas jumaxa ist'asktaxa. Qawqha maranakasa nayarux arkaskistaxa. Jumaxa Satanasatawa sasa sawayi. Walpinwa tuqxawayraki. Pedrox kamsawaysa. Jesucristo kamsisa. Jumaxa Satanasatawa, diablotawa ukham sawayiwa. Uk ist'asinixa nayaxa jumaruw saraksmax. Juman palabramrakwa ist'asktxa siwa. Jesucristosti siwa Satanasa sarxam siwa. Jumaxa tropiezotatawa, contra Diosatawa, ukham sawa. Walja maranakawa Jesucristora sarki. Walja maranakawa siskaraki Jesucristox kamsisa. Jumaxa tropiezotawa, jumaxa contra Diosaruwa sartax sasaw sawayi Pedrorux. Uka libro de Hechos capítulo 38 ukaxa, Pedroxa siwa, kamsañsa munixa jiwasaruxa Pedroxa, Pedro les dijo, ukham sasawayi, arrepentisipxam siw. Ukawa mä nayraqata palabrapax. Waljwa parlañ munanxa. Jan lurkamta waljkamxa. Jan. Janiw nayaxa arrepentiskta. Nayaxa confieskayätwa aka maneraxarus. Kuntixa naya pienskta, kuntixa lurkta, ukham walikirxa. Nayax janiw yatkayäti diablon instrumento. Nayax janiw yatkayäti contra Diosaw sarkta uksa. Kunartixa iskta Jesucristox nayax tropiezotwa sasasiw. Ukatwa arrepentisiwayxaraki. Pedrox sarakiwa arrepentisipxam sasaw saway. Jilanakaxa kunjamsa arrepentisipxaspaxa. Uka entrenamientontxa kunjamsa jumanakaxa arrepentisipxasmaxa. Parltanwa pä cosatwa, chikatax janirakiwa participaktanti uka mañanxa. Aka alwanxa repasaskirtiwa mä resumen uka kimsuruwa participapxtxa. Uka arrepentimiento verdaderoxa kunasa. Jaytañawa, kunasa jaytañaxa, uka manerapa, jiwasan pensamientonakapa, pensamientonakxa janirakiw aceptañ munapkarakta. Kunsa aceptapxtaxa, kunatixa pensamiento walikiki, ukanakwa aceptan. Ukaxa cuestionaspawa. Ukatwa fracasapxaraki. Jichhaxa negaña ukxa. Jiwasaxa jaytawañäni taqikuna. Kunsa jaytañaxasaxa. Jiwasatwa taqikunwa. Jiwasaxa jaytasiñawa taqikuna. Kunatixa Diosan palabrapa ist'asi. Libro de Levítico ukanwa mistaraki. Levíticonxa mistarakiwa, material ofrecintakiwa Diosar siw. Uka flor de harina uka. Flor de harina, flor de harina uka jak'ux kunasa. Mä grano utjiwa trigo. Uk molinoraki, misturaki, ukatwa jak'ukixarakiwa. Taqikunwa pierdewayxi uka granox. Kunatixa molinor mantantki ukaxa, janiw igualakiti. Q'alwa pierdeway, formanakapa, caracternakapsa. Uka flor de harinaxa, uka flor de harina, kunatixa, aceite puri, aceitempirakiw warxati. Kunasatix aceitenpixa juntasiwapxiwa, ukatwa jiwasaru irpistu, utilizistuwa jiwasaru. Aunque jiwasasti purintänwa iglesiarusa, aunque katuqtänwa. Janiwa mä arrepentiparse purinkarakiti. Uka granosti juntantasipxarakiwa. Uka Espíritu Santoxa purispati. Uka granoxa grano, aceitesa aceiterakiwa. Jaljtapxiwa. Ya, kunastixa, mä ratukispawa uka aceitempi y grano, uka granompixa, qawqha tiempospasa. Mä ratukiniwa. Ukatxa jaljtawayxapxaraki. Aceitexa aceite, granos granorakiwa. Kunasatixa walja jaqinakaw purinipxi iglesiaru. Aka Diosan palabrapa ist'isinxa. Jupanakaxa munapxarakiwa Diosa trabajpan sasa. Pero janiwa Diosan obrapa uñjapkit. Diosax, porque janiwa Diosax trabajkit. Walja jaqinakawa purinipxi iglesiaru. Religiosjamakiw purinipxi. Uka ist'apxiwa, ukatxa sarawayxapxarakiwa utapara. Pero vidapanxa janiw utjkiti Diosax trabajkarakisa. Ukatxa parlapxarakiwa, nayax cristianowata sapxarakiwa. Cristiano ukham thakixa, cristiano ukham sarnaqarakixa. Ya, janiw nayaxa cristianjama, janiw ukatwa nayax, janiw cristianokirisa. Siti uka cristiano janirakiw creekiti, ukhamarakiw. Tampoco janirakiw ofrendkiti. Cristianotis, yaqhipansa igualakirakiw. Kunjamsa nayaxa, ukarsa. Jumanaka ist'apxtati uk janicha. Jumanaka ukanaksa ist'apxarakti. Diferencia utjiti. No, janiw diferencia utjkiti. Kuntakiraki iglesia sarakis. Kuntakisa Diosan palabrap ist'axa. Nayasipxarakiwa, arrepentisipxarakiwa. Diosan guiapu katuqawapxar. Diosan palabrapwa trabajapxa. Diosan obrap. Diosapa, Dios, familianakamasa, uñt'anakamasa, Diosan palabrapxa uñjapxarakiwa. Jaqinaka kunsa kamachapxasa. Ay, hermano, jumax cruzan creetaw. Jumanakaxa yaqhanakjamasa yaqhätawa. Kunjamsa Diosax jumar trabaji, jumampi trabajarakiwa. Kawkir iglesiarusa jumax sartax. Nayasti uñt'añ munarakiwa. Kawkhansa iglesiax utjaraki. Kuns ist'apxta, kuns parlapxta. Jaqinakax ist'ap parlapxätam tanich. Janitixa, jaqixa, sapktamxa, jumanakax asxara, sustjasipxätawa. Salvapxtawa. Kunatsa jaqix jan ist'apkituxsa. Jumanakaxa, yaqhas diferente. Kunasatixa, vidanakamsa, Diosawa trabaji jumampi. Jaqinakax jutapxaspati, janich jutapkaspa. Jutapxaspaw. Ukwa aka semananxa, jiwasaxa yatiqawaytanu. Sapa mayniwa invitawapxaraki, predicawapxi, evangeliza. Uka gran seminario bíblico ukanxa, con el pastor Emanuel Kim, ukampisa CLF, walja jaqinakawa purintanini. Uk ist'irixa. Diosana palabrapa ist'irixa. Ukatwa jiwasaxa, walja jilanakawa bautizawapxaraki. Uka jaqinakaxa katuqawapxarakiwa por la fe uksa. Diosar confiante, janiw nayar jiwasaru confiaktanti, sino que Jesucristoruwa confiawaytan. Aunque rechazistusa, pero aka jaqinakaxa ist'apxiwa. Diosawa trabajana. Jichhüruwa jan despit, rechazistuwa. Pero Jesucristotixa munkixa ukaxa katuqaniwa. Jupaxa istarakiniwa aka evangelio. Ukatwa katuqawayni salvación ukasa. Jichhaxa puriniwa expositor, walja jaqinakawa purinipxani akaru. Diosan palabraparu ist'irix. Amén, hermanos. Ukawa Diosan obrapawa, taqpachaniwa participxañäni. Diosawa utilizañapa sapa mayniru. Pastor Justo testificawayarakiwa, evangelista Adán ukasa testificawayarakiwa, seminaristanakasa testificawayarakiwa. Jupanakaxa predicapxarakiwa, Diosaxa jiwasaru. Jumanakaxa yatipxtati khititsa salvación katuqapxaspaxa Diosaxa jiwasata, jumanakata, jumanakata. Jupanakaxa invitapxaspa, predicapxaspa. Aka alwanxa jiwasaxa liyt'awaytanwa Segunda Reyes capítulo 7 uk liyt'awaytanxa. Uka mä historiawa, jumanakaxa ist'apxtati uka historiaxa. Kuna historiasa? Pusi jaqinakawa, uka leprosonakänwa. Ukatxa jupanakax Samaria ukanwa janiwa mistupkaspas, ni mantapkarakispas. Uka Samaria markanxa wali jach'a markawa, pero walja, walja manak, walja tiempo pasanxa, janiw manq'ax utjkarakit. Uka manq'añaxa tukusiwayxarakiwa. Janiw alimentación utjkarakïnti. Kunjamsa jupanakax jakapxanixa. Uka Samaria markanxa janiwa manq'añaxa utjkit. Kunsa kamachapxani jupanakaxa. Jumanakasti Samaria markankapxasma, kuns lurapxasmaxa. Ya manq'ata utjituwa. Kunrak luriristxa, ya amparakti ch'amasxiristxa, ukat suyaskäxa, jiwañaxkama. Ukham piensapxasma. Kunsa luraxa. Jan ukasax mistucha, ya camponxa utjarakiwa verdurasa, manq'añas utjarakiwa, ya sarañäni, aroma sarañäni, ukatxa aptañäni, kunsa parlaktanxa. Afuera, uka anqanxa enemigonakaw utjaski, sirionakaw utjaski. Jupanakax ejércitonakwa aptanipxa. Taqya muyuntatätanwa sapxiwa. Kunjamrak mistuñänisti. Ya jumanakati jiwañ munapxtaxa mistupxamaya. Ukaw, ukhamawa Samaria markanxa jakapxänxa. Aka alwanxa nayaxa saskarakiwat kunsa luriristxa, kunsa compartiristxa aka jilanakampixa, ukhamwa piensaskäyätxa aka alwanxa. Nayaxa aka alwanxa parlañ muntwa fe. Uka fe, ukatwa parlañ muntxa. Kunawsatixa aka fe ukanxa parlsnaxa. Fe ukaxa Diosan confiañawa. Kunawsatixa aka fe ukaxa, uka fe ukaxa Diosana chuymapampi jakañawa. Uka fe uka, kunas fe ukaxa Diosan chuymapampi, Diosan chuymapamp mayakiñasawa. Hermano Marco, hermano Fabiola, ukanakaw casarasipxaraki. Ukax parltanwa San Juan capítulo 2, kunawsatixa pastor uksapak, kunawsatixa casaraskta nayaxa, ukax compartiwarakituwa San Juan capítulo 2. Nayaxa, janiw amtaski kuntixa, pastor ukaxa, parlki ukxa. Nayaxa kusikitat. Diosan palabrapis escribirkiyät, pero janiw amtaski kuntixa, pastor parlki ukxa. Nayaxa kusitakiskayätwa. Wasuruxa, hermano Marco, hermana Fabiola, ukaxa, ukwa San Juan capítulo 2, ukwa compartiwaytanxa. La boda de Canaán, ukwa compartiwayta. Uka bodanxa walja fiesta utjänxa, ukat wali kusisiñawa utjarakinxa. Kunsa ukatxa umapxarakixa vino, vino umapxaraki, ukatwa kusisiñax utjaraki. Ukatwa kusisitaw sarnaqapxaraki. Aka vino umasinxa kusipxarakiwa novianakapsa, novianakapsa. Vinowa faltantawayx sarakiwa. Kunawstixa vinoxa faltawayki ukkhaxa parlapxänwa. Ya, janiwa yaqhar parlätati. Janiw parlätati yaqharuxa. Uka fiestanx siwa. Uka dueñonakaxa, coordinadoranakaxa, ukanakax parlapxänwa, kuns parlapxänxa. Filthu vino falti, si. Jaqinakax kawkhatsa vino japtañäni. Ya, dueñoxa q'al gastantawayxaraki. Janirakiw qullqis utjkiti, kamachañänisa, kuns lurañäni. Ukwa ist'awayi Jesucristona mamapawa, uk parlasinxa, janiw vino utjkitix, vino falta, kamachañänisa. Ukwatwa parliriwa sarax, khitirus parlixa, Jesucristoruwa parlixa. Kunatsa Jesucristoru parlixa, walja jaqinakaw utji, kunatsa Jesucristoru parlixa, kunatsa juparu parlixa. Jesucristoxa solucionaspawa, uka fe, ukanwa utjänxa. Jesucristona mamapaxa uñt'änwa, yuqaxawa Diosana yuqapawa, ukatwa Espíritu Santotwa nayaru revelawayitu, ukatwa Jesucristoxa Diosana wawapawa. Kuntï faltkaspaxa aka solución luraspati janicha, puedespawa. Jesucristosti munasiñas utjarakiwa, compasión ukas utjarakiwa. Kunasatixa problema utjki ukaxa jupaxa solucionana muni. Kunasatixa chuymap uñachasinxa ukatwa jak'achasiwa Jesucristora, Jesucristo siwa. Ukat kamsisa, kamsisa. Jesucristo taqiniwa kusisitasktanxa. Noviosa, noviosa kusisitasipkiwa. Pero mä problema utji. Kuna problemas utji? Janiwa vino utjkiti. Jaqixa vino mayistan, kamachañänisa. Jumanuwa naya confiesmax. Jumawa solucionasmawa. Jumasti yanapañs munarakismawa. Ukhamati? Ukhamaxay jilanaka. Pero Jesucristox kamsasa respondewixa. Kamsisa Jesucristoxa. Warmi sasaw siwa. Janiwa. Warmi sasaw saraki. Kunsa muntaxa, janiw nayan uraxaxa purikitut siwa. Kamsaskisa Jesucristoxa. Janiwa trabajiña munkit siwa. Aunque Jesucristoxa Diosan yuqapawa, aunque jupasa purispawa siwa. Janiwa trabajiñ munkit siwa. Warmi, kuns nayar parlis ukhamxa siwa. Janiwa nayan uraxaxa purikit siwa. Janiwa trabajkat sarakiwa. Janirakiw yanapañs munkasmat siwa. Kunjamas aka Jesucristos ukham parli siwa. Ay, nayax equivocasta. Wali egoístawa siwa. Wali tacañorakiwa siwa. Uk yatisinxa janirakiwa. Ukhatxa thaqtanwaya. Andrés, Pastor Andrés, janiw vino utjkiti. Ukham satat sarawaxi, mamapaxa. Jupaxa kuns ist'awayixa. Janiwa uraxaxa purkiti siwa. Ukaxa, janiwa solucionana munkiti ni yanapañs munkarakiti. Ya, jiwasa thaqtañäni, uk marktasinxa thaqtañäni San Juan capítulo 2. Versículo, Jesucristoxa siwa, kunasa warmi kuntakisa nayan uraxax janiw purkit, janiw Jesucristo trabajañsa munkarkit, janirakiw yanapañs munkit. Uk ist'asinxa piensaspawa. Jesucristoxa janiw yanapañ munkistita. Ya, janiw jiwasan munkistita. Ukhamwapi piensaspa. Pero yaqhapaxa uk ist'asinxa, wal jaqinakaw sapxi, Jesucristox janiw trabajañ munkiti. Jesucristox ukhamarakiwa. Ukhamaw entiendipxaraki. Jesucriston mamapaxa wali rarurakiwa. Versículo 5-nxa mamapaxa sarakiwa. Sirvientenakapaxa sarakiwa, jumanakaxa lurapxama kuntixa jupa iskan uka. Jesucristot sarakiwa, janiw nayax yanapañ munkasmati, ni janirakiw uraxax purkit siwa. Mamapaxa kamsaski. Ya, janixay trabajañ munkiti, ya, yaqha chiqaruw sarxaxa, sasaw saraki. Janiw, Ukax thaqhaspaw, pero janiwa mamapaxa uk punkiti. Servitornakaw jawsi. Jutapxam sirvientenaka, esclavonaka jutapxam siwa. Kunawsatixa Jesucristoxa sapkätam ukwa lurapxät siwa. Jumanaka mamapax entienditi, mamapax ukhamarakiw rechazatawa, janiwa munkti, sarxama siwa. Kunjamsa nayar ukham parlisti, ya, pastor Andrés ukarusa thaqham siwa. Yaqha jaqiru thaqham sarakiwa. Pero mamapasti, uk istirinxa, jawsiwa, khitirus jawsixa, ya sirvientanaka jutapxama, ist'apxita, jichhürut uksaruxa, kuntixa Jesucristoxa parlkan ukxa, jumanakaxa lurapxam siwa. Kuna chuymampis parlxa, kuna chuymampis parlxa, janiti yanapañ munkit, nayaxa venga Señorkiw siwa, sirvientona jutapxama. Kuna chuymampisa jawsixa sirvientenakampixa, sirvientenakaruxa jawsixa. Kuna chuymampisa jawsixa Jesucriston mamapaxa, chuymapax utjiwa fe ukaniwa. Jupaxa creejiwa Jesucristoru. Kunasa fe ukaxa. Walja manerwa expliktawaysa. Nayaxa parlañ munapxsmawa jumanakaruxa fe uka. Mä chuymanaki. Mä chuymanaki. Solución. Jesucristo trabajiti janicha wakixa. Jesucristoxa solucionita janicha. Kuna chuymaninsa Jesucristoxa. Yanapañwa munanxa, solamente parlakinu. Janiwa nayan uraxaxa purkiti, ukhamak six. Uka uñch'ukinwa uka warmiru. Kunjamsa uka warmixa entiendesin, kunjamsa katuqanixa chuymaxa sa. Ya esclavonakaruw mamapaxa jawsaraway. Ukat kuns parlawayxa. Kuntixa Jesucristoxa sapkätam ukwa lurapxam sasa saway. Jesucristona chuymapxa entiendewayiti. Mamapaxa entiendewayiti. Jesucriston chuymapaxa. Kamsawaysa chuymapa, kamsasa Jesucristoxa rechazawayiwa. Pero Jesucristoxa entiendewayiwa. Jesucristoxa yanapitaniwa. Jesucristoxa problemanïktansa, janiw rechazaskaspati. Uk uñasinxa Diosan jawsarawayiwa sirvientonaka. Ukatwa jupanakaxa phuqhantawapxiw umampi. Jesucristoxa sarakiw. Uka maestresalarusa apapxam sarakiw. Uka servidoranakasti kamachapxisa apapxiti, janich apapki. Jupanakaxa yatipxarakinwa, kunsa yatipxänxa. Kunsa uñt'apxarakinxa, kunsa uñt'apxarakinxa. Uka sirvientonakaxa yatipxarakinwa, kunsa yatipxänxa. Kunsa yatipxänxa sirvientonakaxa. Jesucristona chuymatwa yatipxäna. Porque mamapawa, Jesucristona mamapawa sawayxistu jiwasaxa. Kuntixa Jesucristoxa jiskistani ukwa lurañäni sasaw. Uka, aunque ignorantipxänwa sirvientonakaxa, esclavonakapxänwa, pero jupanakaxa sumwa entiendewapxänwa Jesucristona mamapana chuymapa. Ya Jesucriston mamapxa, uka mamax yatiwa sumwa. Mamapaxa jiwasar saskistuwa, kuntixa Jesucristoxa jiskani ukwa lurañäni, jiwasaxa ist'añäniwa, katuqañäniwa, juntastañäniwa mä chuymakinu. Aunque janis entiendkiti sumxa, mamapaxa yatinwa, kunsa yatinxa. Jesucristona chuymapa. Uka servidoranakasa vino suyapxänwa, pero kunsa apasipkänxa, umwa apasipkänxa. Janiw faciläkiti ist'añtakisa, pero esclavonakasa sumwa uñt'apxarakïnxa, Jesucristo, Mampan chuymamp p'uñtasinaxa Jesucristoxa, y sí o sí yanapistaniwa. Ukwa mä chuymakiwa sarantawapxänxa. Aka maestra Sale ukaruxa. Kunawsatixa maestra Salexa mallt'ki ukkhaxa. Kunasti mallt'apki ukkhaxa. Akax vinuti? No sé, vinuchi, jan ukax kunachi, no sé. Jesucristowa apam sapxistuwa. Maestra Salasti kuns kamacharakixa? Mallt'asinwa. Mallt'apxiwa. Aka vinusti walikusaw. Qalltatpachwa, jupanakaxa vino aptapxi. Janirakiwa suma vinsa apanapkirakiti. Aka dueño jichhakamasti, uka vino apanapxarakiti. Aprobätati, janich aprobätaki. Aprobapxiwa. Wali suma vinowa. Kunastixa maestra Salax parlawayki uka. Ya, suma vino. Uka dueñomaxa excelentewa. Uka servidornakasti uñjapxänwa, kunsa uñjapxänxa. Kunsa uñjapxarakïnxa. Kunsa uñjapxänxa jilanaka. Obra. Jesucristona obrapwa uñjapxänxa. Jesucristona milagropwa uñjapxarakïnxa. Esclavonakaxa kunsa confirmapxänxa esclavonakaxa. Kunsa confirmapxänxa. Jesucristoxa jiwasaru munistuwa. Jesucristosti yanapañrakwa jiwasaru munistu. Ukwa confirmapxänxa. Ya nanakaxa confiapxsmawa. Nanakaxa Jesucriston mampampiwa mä chuymakipxtwa. Ukawa correctoxa sasaw sapxänwa, ukwa confirmapxarakïnxa. Uka fe, ukanakasti, aka alwaynxa, imaginapxarakiw wali kusapchawa. Nayaxa lutinakwa ofrendaxa, ukasa fe satarakiw. Kawkirisa fe ukaxarpaxa. Mä apariltukasti ampara por Diosa, la, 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 uka sanama, aleluya, amén. May saltaspaxa, ukas fe satarakiw. Ukhamaxay jilanaka, janirakiw nikarakta nayas. Uka walja, walja jach'a mä millón dólar, cielot katuqawayx dólares, ukax gracias a Dios, ukhams, ukhamaraki. Uka fe, ukasti kawkiris wali correcto, wali exactowa. Kunas fe ukaxa. Uka mä chuymakiw. Mä chuymak parlaña. Jesucristoxa yanapañ muniwa. Uka mamparu jawsarakiw, jutam esclavo. Kuntixa Jesucristox siskixa, ukwa lurapxäta, porque Jesucristoxa uk luranis. Jesucristoxa solucionaspawa. Uka servidoranakasti, uka ch'amawa uma apañaxa, pero jaqixa vino munapxi, pero nayaxa mampamp chuymapampiwa juntasixa, jupaw wali sum uñti, ukampiwa juntapawapxi, pero kunasatixa Jesucristompi, jaqimpi mä chuymakixa ukawa uñjapxaspaxa Diosan obrapa. Kunasa wali importantepinixa, mä chuymaniñakiwa. Jesucristoxa yanapañ munistu, jiwasax ukhamaraki. Jesucristoxa yanapas nistaniwa. Ukampiwa aptañasaxa. Esclavonakasti, jaqinakaxa, jaqinakax piensapxi, janiw apkiristi. Yaqha chuymanispax, apaspat janich apkaspaxa. Janiw apkaspat. Janiw apkaspat. Jesucriston mampax kamsapxsna, chicot apanin. Cinturón apan. Ya janiwa, janiwa siw. Ukatwa sufriskaraki. Kunatixa mä chuymanikipkän jupaxa, apapxitan janich apapkixa. Ya apapxiw. Ukatwa uñjapxarakiw, Diosan obrapa uñjapxaraki. Mä parte jiwasaxa thaqtañäni, San Marcos capítulo 11 uk thaqtañäni. Akanxa mä yaqha historia, San Marcos capítulo 11 uka libro thaqtañäni. Uka versículo 12 ukwa. San Marcos, jumanaka katxapxtati, San Marcos capítulo 11, versículo 12 ukwa. Jumanakaxa entiendipxasmati, jilanaka, kuntixa nayaxa parlañ munapksa jumanakaru, jumanakaxa entiendipxasmati. Kunawstixa parlktxa, kunjamsa uka ejemplo, kunjamatsa uka parábolaxa parlixa, ukatxa entiendipxaniwa ratuki. Chikat jaqinakax aunque ist'apxiwa, janiwa considerkit, janirakiw pienskis. Kunatsa pastorax parlaraki. Kunatsa ukhama arnaqasiraki, ukhamak pela. A, colerataskicha, ukhamwa piensapxaraki, janiwa entiendipkiti. A, chikitas, ay, kunasas termina, almuerzo kunas, chicharrón, uka manq'atrak chikatax piensaskaraki. Jayankaskiw. Parlt'añtakisa kunatsa pastoraxa parlaskaraki. Kunatsa ukham ejemplo. Kunsa parlañaraki. Mä chuymakiñaspaw. San Marcos capítulo 11, versículo. Kunawsatixa mistuwapkänxa Betanianxa. Jesucristosti manq'ata awtjatänwa. Jupaxa sarnaqasinxa, jupaxa manq'u amunañan. Kunasti jupaxa manq'u amuñarakinxa. Ukat uñjänwa, mä higueraru uñjänxa. Ukaxa laphinanakarakïnwa, Jesucristoxa sarakiwa, ya kunas, kuns jikxatiriti sasaw saskänxa. Kunawsatixa sarnaqkasinxa manq'ata awtjänxa. Mä higueraw utjänxa, Biblianxa kamsaskisa, kunjamaskänsa uka higueraxa, hojakamkïnwa. Uka árbol de higuera ukaxa, uk uñjasinxa, ukaxa kunawa utjpacha, ukharakiwa Jesucristoxa manq'atsa utjatarakïnwa. Uka uk uñjasinxa, uka árbol uñjasinxa, mä frutas utjaspawa ukwa manq'antawayaxa. Ukhamwa jakachist'aswayi uka arbolakarux. Pero kunawsati puriki ukkhaxa, janiwa kuns jikxatawaykiti, sino laphinakakiwa utjaskän. Ukar jakachtasinxa sarakiwa Jesucristoxa. Ya manq'ata utjatätwa, ujanakas utjarakiwa. Uka árbol uñjasinsti janiwa utjkänti, ujakïnwa. Jumanakaxa entiendipxtat, jilanaka. Ya janiwa tiempopaxa purinkänti siw. Jesucristoxa kunsa uñjixa, ujakamkïnwa, walja ujakïnwa. Frutonakaxa utjkit janich utjkixa, janiw utjkiti, kunatsa utjkiti frutonakapaxa. Janiwa tiempopäkiti. Higuerasti frut lurañ munita janich munkixa. Confundisipkirakiw jumanakasa. Ujakamakiwa, walja ujanakakiwa utjaski. Kunawsatixa Jesucristoxa uñji ukkhaxa, janiw mä frutas utjkiti. Janiwa mä tiempoxas purinkarakiti siw. Kunawsatixa higueraxa tiempopanakwa frutanaksa luraraki. Ukatwa janiw tiempoxa utjkiti. Janiwa frutsa churankati. Quiero dar. Janiwa tiempopaxa purinkitwa, ukham saski, ukatwa 14 sarakiwa. 14 jikxatapxtati, khitinakatixa jan Biblia liyipkta ukhasa proyectorsa uñjapxarakisma. Ya, liyt'apxa maya, paya, kimsa. Kamsisa Jesucristoxa uka higueraruxa. Janiw may kutsa. Janiw may jamás siwa. Jaqinakaxa manq'añapäkiti uka arbolatxa. Janiwa may kutsa frutxa lurkaniti. Mä maldicionaw. Uka 20 si. Kunasatixa parlxarakiwa, janiwa may kutsa uka frutxa lurkañapa. Janirakiwa aka arbolatxa jaqinakaxa manq'apxätat, porque janiw mä kuns q'ala jumanakax uka arbolaxa perdiwayxarakiwa. Qhipürusti discipulonakapasti sapxarakiw kunatsa uka arbolaxa walja ujanayinwa. Pero qhipürusti kamachawayxsa q'alwa wañchuwayxa. Jesucristoti parlawayki ukhamwa, uka arbolasti jiwawayxarakiw. Janiwa mä frutsa lurawaykisamat. Janirakiw entiendisparkakant. Uka tiempopanwa uka higueraxa frutxa luraypanxa. Mandarinaxa kunawsas lurarakixa, churixa, kuna phaxsinxa. Abril, mayo, mandarinasti. Mandarina, abril, mayo, ukhawa temporadapax. Ukaxay temporadapaxa. Diciembretxa churanit, jani churkanixa. Churaspati. Jumanakaxa manq'ataw utjatapxta uka diciembre parkanxa churapxaspa mandarinaxa. Janiw siwa. Discipulonakapas janirakiwa entiendensa puripkänti. Kunjamatsa q'al wañsuwayxaraki sapxiw. Pedrox sarakiwa, maestro, uka higuera maldijisti, ukaxa wañantawaxiw siw. Jesucristosti maldiciwayu. Ukwa sañ munixa. Ukhama Jesucristoxa paraskarakïnxa. Ukat qhistaskarakiwa Jesucristoruxa. Jesucristoxa, kunasatixa Pedroxa, es que ukaxa Jesucristoxa responde, Jesucristoxa sawayarakiwa. Pedroxa kamsasawayisa Pedroxa. Pedroxa kamsawayisa. Ya, q'ala wañantawayxi siwa. Raízatpachwa wañantawayxi. Laphipachaw q'ala wañasutaw siwa. Jesucristosa kamsisa. Jumaxa fe ukaniñapaw siti. Uka día, uka parlapki ukas normalatis, kunasti Pedroxa paralki ukax, uka arbolasti q'alaw wañantawayxi sasaw sarki. Nayax suyaskayätwa mä uka arbolax jani juma higueras churkistat. Nayax saraktwa jiwpanaya saraktwa, wali kulitarkiyätwa. Ukham parlxa. Ukham parla. Janirakiw nayasa chuymaxanxa desconfiati. Janirakiwa dudkasa. Kuntixa jiskani ukwa lurasinxa. Jumanakaxa entiendipxasmati, jumanakaxa entiendipxasmati, Jesucristox kunatsa ukham parlawayixa, Pedroruxa, ten fe, ukham sawayiwa, confía en Diosaru sawayiwa. Uka Jesucristompi jaqinakamp parlki ukaxa, la fe ukawa principalaxa. Kunasa fe ukaxa, mä chuymanikïñapaw. Jesucristosti sarakiwa uka higueraruxa. Ukhamati, janich ukhamäkixa. Ya, nayar manq'ataw utjistuxa. Anchhitpachas churita, Jesucristoxa, Jesucristos kamsisa. Uka arbolax kamsixa, ya, churawa, pero janiwa jichhax. Kunawsasa churañmaxa. Kunawsatixa nayana tiempoxaxa purinkan uka, ukhawa saxa. Ukaxa wali diferentewa. Kunawsatixa wali diferenciawa utjaraki. Uka arbolasti walja jaqinakawa iglesiar purinipxiri. Pastora, janiw nayax wakïkarakti, janirakiwa lurañäniya jila. Ya, hermana, nayaxa todavía janiw purikiti puras. Janiw purikiti si. Yaqha chuymaniwa. Yaqha chuymaniwa. Uka raízan pachwa q'al wañsuwayxa, q'al wañsuwayxa. Jesucristo uñisinta uka arbolarxa. Kunas wali maldadxa. Yaqha chuymaniñaw ukaw. Ya, pastor, kunas pastorxa. Uka jiwayaña, insultaña, uka adulterar, ukanakacha. Janiw ukaxa jiwasana conocimientokiw. Diosatakixa wali peor maldadaxa, kunasa, kunasa, kunasa wali maldadapinxa. Yaqha chuymaniña ukawa. Iglesiarusa purinipxarakiwa. Chikataxa mä chuymanipxakiwa. Diosan chuymanipxa, siervo de Dios ukansa. Pero janiw taqikit. Yaqha chuymanipxarakiwa. Yaqha chuymanipxa. Ukatxa purinipxarakiwa. Puriniwa ukat kamsapxi, ofrendapxarakiwa, predicarakiwa, alabaraki, ayunarakiwa, orapxarakiwa. Jesucristoxa sarakiwa. Q'al jiwarawayxa. Q'al wawaykatawayxa. Ukawa wali maldad. Yaqha chuymanipxiwa, ukatwa ukham luraway. Kunats ukhamaxa. Aka janiwa sartaykiti. Contra Jesucristoruw. Jesucristoxa siwa, jumaxa fe ukaniñamaw siwa. Ukhamaw siwa. Jumanakaxa, Pedro, wali importantewa siwa, mä chuymaniñakipiwa. Nayaxa Jesucristotwa. Nayaxa muntwa, fruta muntxa. Uka higuerasti, uka higuera Jesucristowa jiwasana dueñosaxa. Jesucristowa dueñosaxa. Jupawa aka mundo creawaraki. Cielo, tierra ukxa creawaraki. Jupaxa muniwa, problemaniw, nayaxa churañ muntwa siwa. Aunque janis porque tiempoxaxa, jupaxa luraspawa. Mä chuymanikipawa. Fruto luraspati janich luraspa. Ukatxa frutaniskarakispa. Uka arbolasti kamsisa. Janiw tiempoxakiti. Janirakiw lurkasa. Jesucristosti sarakiw. Yaqha chuymanipxiw. Uka diferenterakiw. Janirakiwa trabajiñs puyrakaspatsa. Ukatwa wañkatawaxa. Ukat jiwawaxiw. Ukhamaxay. Jumanakaxa uñt'apxtati Primera de Rey, uka rey Saúl sataxa. Rey Saúl. Uka siervo de Dios uka. Samuel, sama Sauluruxa. Nayaxa amtasta, kunawsatixa pueblo de Israel sarapkänxa Egiptotxa, uka Amalec markanxa, kamachapxänsa Amalec markanxa, Amalec sat jaqinakaxa. Jupanakaxa contra pueblo de Israel ukhamänxa, contra Dios ukhamänxa. Jichhax nayax amtasta, aka rey Saularu sama, uka ejércitonakwa Israel markanwaru jiwarayam. Kunjamsa jiwarayañapaxa, taqiniru. Gordonaka, pecho, anciano, taqi kunwa jiwarayapxam siw. Porque Diosan chuymapax kunasa. Jupaxa contra Dios, contra Dios. Ukatwa apayapxaraki. Rey Saulosti ist'ita janich ist'kixa, convocawayrakiwa. Uka ejércitonakwa convocawayxaraki, ukatwa apayapxaraki, ya, sarañäni sasin. Jiwayasinxa janiwa taqiru jiwaykita. Chiqataxa salvawapxaraki, ukatwa apanipxarakiwa, ukatwa Samuel ukampiwa jikisiwapxaraki. Uka Samuel ukaxa sarakiwa, rey Saúl, jumaxa janiw wal lurktatchiwa. Samuel, nayaxa walwa obedestwa, taqiniruw jiwayta sasaw sixa. Janiw ukhamäkiti sarakiwa Samuel ukaxa. Jumaxa jaqtawaytaw Diosan palabra sarakiwa. Kunasa, kunsa ist'asiskixa, Saulon qhipaxpatxa, uka gordonaka, jiwitanaka, jupanakaruw q'alwa apanitäna. Saúl sarakixa, kunasa akax, kunsa nayax ist'asktxa, kunitix q'ala jiwarayarkasma, janiw aka ist'askaspänt. Kunsa jichhüruxa ist'asktxa, ukaxa Samuel, ist'ama, jiwasasti, taqiniw jiwapxta, janiw taqiruxa. Gordonaka, jiwatanaka, wal, kuntakis jumanakax apanipxtax siwa. Diosaru ofrecintaki, sacrificantaki, ukham sarakiwa. Ukhamxay parlawayixa, jumanakaxa ukhamrakti ist'apxta. Kunatsa Saúl, rey Saúl ukaxa, jan taqir jiwaraykixa. Jupanakaxa sirvipxan, luraña. Diosax kamsawayix Saúl ukaruxa. Primera de Samuel ukaru mistaraki, ukwa thaqtarakiñäni. Primera de Samuel, capítulo 15, ukwa thaqtañäni. 15:21, ukwa nayaxa liyt'axa, ukatxa ratukiwa proyectoransa mist'arakinixa. Samuel, capítulo 15, versículo 21. Nayaxa liyt'arakiwa, jumanakaxa ist'apxsma. Uka pueblosti, botín ukanakwa, uka ovejanaka, vacanakwa, ukanakwa aptasuwapxi. Ukxa ofrecintakiwa Diosaru, ofrecintakiwa Gilgal markanwa, uk. Sauluxa janiw taqir jiwayakiti. Kunjamsa jupax justificasipkixa. Janiwa ist'awaykiti ni Diosan palabras. Kunjamsa jupax justificasipkixa. Nayaxa ofreciwa Diosaru sacrificio, Diosaruwa ukham saskiraki. Ukatwa saskixa nayaxa wal lurta sasaw sixa. Kunawsatixa uk ist'asinxa Diosaxa sarakiwa, versículo 20-nxa, 22-anxa siwa. Jumanakaxa 22-sa liyt'apxasmati, maya, paya, Samueluxa sarakiwa Diosatixa, uka holocausto, ukanakampi walikispaxa, janiw siw, uka janitix jumanakawa jani jaqtapktati, ukham sasaw sawayaraki. Diosana palabrapwa jaqtapktax, ukham sawayiw. Aka iglesiansti, jiwasansti, walja, walja jilanakawa utjaraki. Diosaxa complaciwa siwa. Aka jichhürunakax walja manerampiwa. Mayaxa ofreciwa. Sacrificio uk lurañ munapxi. Luraña munapxi. Luraña munapxi obraxawa sasin. Nayan accionaxsa uk lurañapa. Jutañapa parlisipaña cocina, manq'aña, eventonaka, ukwa parlix. Aka palabranxa siwa, kunasa wali Diosaru gustixa, mä chuymaniñapakiwa ukwa. Kunasa mä chuymaniñapakiwa, mä chuymakiwa, mä palabrakirakiwa. Ukwa lurañ munapxi. Ya ist'aña, kamsansa Diosaxa munix uk. Kunsa lurañ munix. Kuna maneransa walja jilanakawa, janiwa Diosana uka mä chuymaniñ munapxi. Kuna interesanapxixa. Sacrificio lurañ uk munapxi. Alabañtaki, cantañtaki, ayunaña, sirviñtaki, ukwa munapxi. Primeroxa, mä chuymaniñakiwa, o sea, explikt'apxarakiwa, kunsa parlapxixa, versículo 22-anxa. Samueluxa sarakiwa, aka holocaustompi víctimas, uka Aka Diosan palabrapa ist'asinxa, aka ist'añawa, ukaw wali kusax sacrificiotsa, kunawsatixa maynix ist'i, ukawa wali kusax. Chikat jilanakasti janiw entiendipkarakiti. Ya jichhürut uksarax janiw ofrendkät. Kamachañapasa. Nayax escuchakiwa ukhamaki parlaparaki. Janirakiw sumsa entiendkarakiti. Diosaxa kamsañsa munarakixa, kunsa entiendipxa, Diosan chuymapaxa. Ya kamachas. Janir kun lurkasanxa, katuqañapawa Diosan chuymapa. Mä chuymampikiwa lurañapa, Diosan alabanantak, ayunantakisa, sirvintakisa, mä chuymanikipxañapawa. Kama, waljanakix yaqha chuymampiwa lurapxi, yaqha chuymampiwa lurapxi, ukatwa lurapxaraki, ukham lurapxi. Ukaxa kunsa provoquixa, kunsa ukaxa provoquixa, kuliraña. Janixaya mä chuymakikchitix. Diosaxa uñjiwa, ay, janiw walkiti. Ukhamakwa lurasipki. Ukhamak lurasipki. Peorawa. Peora. Uka rey Saúl ukasti, jiwayit janich jiwaykix. Janit mayis jiwayki. Jiwayiwa, rey Saúl ukax jiwayiwa. Pero kuna chuymampisa jiwayixa. Kunatixa uka p'iqin Diosana p'iqiparusa usuyiwa. Diosana p'iqiparusa usuyiwa. Ukhampachawa insistiskarakiwa. Uka Samuel saxa, ukax sarakiwa. Jumaxa kasusiñamawa. Ya sumrakwa ist'añama siwa. Kunsa parl, mä chuymanipxakiñapa. Jilanaka, jumanakax entiendipxasmati. Walja jilanakaw purintana. Domingokiwa ist'apxi ukat sarawayxapxaraki. Chikat jilanakas walja chuymanipxaraki. Ist'apxarakiwa iglesianxa. Ya cargonipxarakiwa. Diacononaka, encargadonaka, está taqi partenakaw utji. Uka cargonipxiwa, bendicionakiwa, sapa mayniwa bendicionawa. Kunasa primerxa. Kunsa jupaxa luranpxa, kunsa nayaxa parlañ munta jumanakaruxa. Mä chuymakipxañapawa. Yaqha chuymanipxaspa ukaxa. Yaqha ariyanakansa lurapxaspaxa. Mä dolor de cabeza ukhamawa Diosatakisa, iglesiatakisa. Mä sufrimientorakiwa iglesiansa, Diosatakisa. Uka rey Saúl ukasti. Janiwa ist'awaykiti, yaqha chuymanïnwa. Kunawsatix jupax parlki uka ak lurta, ak lurta saskiwa. Pero Diosasti uk ist'asinxa, kamachasa, uka reyrux. Uka reyrux kamachasa. Nayatix ist'irkatxa mä chuymanikixaspan ukaxa. Rey Saulasti kunas lurix. Uka rey Saulax mä chuymanïña munanti janich munkan, jani munkan. Jupax luriti janich lurkix, luriwa. Ukawa problemax. Janirakiw katuqañs munkarakita Diosan, Diosax sarakiwa kamsisa. Ukaxa, Diosaxa, uka rey Saúl taqi kun apaqawayx, q'al perdiwayi. Nayaxa, janiw entiendipurkista. Kunsa lurixa, kunsa jupaxa lurixa, adulterawayiti, fornicawayiti, janiwa kuns lurawaykiti. Janiw juk'anakxa lurkiti, kunsa lurixa, yaqha chuymanïnwa. Contra Dios uka, ukhamaw. Ukatwa Diosax jiwayway, q'al jiwayway. Ukuru q'al jiwarawayx. Taqi kunwa kuntix lurankan uk q'al jiwayway. Janiw Diosan waliriki. Ukatwa wali Diosaxa colersawayi Saúl ukhamta. Davidwa wali, pero adulterawaki, asesinawayarakiwa ukhama. Diosawa colerasiñapanwa David ukampi. Wali colerasiñapanwa Davidumpi. Pero kunatsa rey Sauluruxa q'al apaqawayxa. Janiwa mä chuymani, maya chuymani munkänti Diosampi. Yaqha chuymani, yaqha chuymampiwa jupax sarnaqi. Jiwasaru, jichhüru parlawaytanxa, estudianakwa parlawayraktanxa. Jumanaka tal vez sapxarakistu, uka kunatsa wali parlar, ukawa wali maldadax parlar. Jumanakax intindipxasmati. Mä chuymanikipxañapaw. Ukatxa, Diosaxa jumanakaru bendicipxätam. Diosaxa jumanakaruxa utilizapxätam. Diosan obrapa. La gracia de Dios. Ukatwa parltanxa boda de Canaán, uks parlaraktanwa. Ukatxa parlawaraktanwa, uka árbol de higuera, uks parlawaraktanwa. Jichhaxa parlawaraktanwa, rey Saúl, ukats parlawaraktanwa. Jumanakaxa intindipxasmati, chuymanakamansa ordentapxasmati, la fe kunasa, mä kunampisa Diosaxa trabajanaxa. Kawkirimpisa, kunjampisa, kunjam jaqinakampisa Diosaxa trabajaspa, jumanakaxa intindipxasmati, janicha. Jan ukasax wali ch'amacha aka alwanxa. Jumanakaxa intindipxasmati, ukhamaw walikiw entonces. Segunda de Reyes, ukaru kut'xawayxañäni, capítulo 7, versículo 1, uk taqtarakiñäni. Jumanakaxa ist'apxänti Diosan palabrapa. Uka siervo de Dios ukanwa transmitiskarakinxa Diosan chuymapa. Yatipxañapawa aka pueblo de Israel ukax. Khitinakatixa uka Samaria markana jakinakaruwa parlaña munänxa. Ukanwa walja jaqinakawa wali manq'ata utjatarakinxa. Jupanakasa mist'añ munapxarakinwa manq'ataki trabajañtakisa. Pero uka ciudad de Samaria ukhanwa utjänxa enemigonakawa, sirio jaqinakawa suya muyuntataskan. Ukatwa mantañsa ni mistuñsa puripkänti, ukat jist'antatänwa. Uka Samaria manqhanxa kunasa pasaskixa, manq'asa janiw utjarakiti, tukusxarakiw. Jupanakpachasa kunsa lurasipkixa, jupanakpachasa kunsa aljasipkixa. Asnun p'iqipwa aljasipxaraki. Asnun p'iqipaxa utjiti, janich utji. Juk'itatakiw utji. Ukatxa aljasipxarakiw, kunsa aljapxa. Uka kunas estiércol ukaxa. Estiércol ukax kunasa, uka excrementonakwa, paloman excremento ukanaksa aljapxarakiw. Jumanakaxa paloman kakap alapxaraktati? Janiw alapkasmati. Porque uka ciudadxa janiw manq'asa utjarakiti. Uka Samaria markanxa uka granito, uk thaqhapxa, palomanaka kuns manq'apxixa, uka granitonakwa, ukwa thaqhapxi, chiqak ukhampachaw mist'aniraki. Uka excrementomna, uka excrementon kunas mist'ataxa granompi. Janiw waljakit, juk'itakiwa. Qawqha gramompi utjchi, ukwa aljasipxi chiqa. Ukwa gran apsusinwa manq'añ munapxi. Uka situacionaw wali gravenxa. Gravepininu. Miserablerakinu. Uka rey de Israel, ukaxa sarnaqasinxa. Pä warmiwa puripxi. Ya, señor rey, yanapipxita. Diosati jawmar jan yatapxi, jan uksaxa Diosawa yanapxi. Saber, uka Israel. Wasuruwa parlapxta aka warmimpi. Wasuruxa yuqapu manq'ata, wawapu manq'atapxta, jichhürusti yuqaxarak, ukhamwa parlapxta siw. Wasuruxa nanakaxa manq'atapxtwa, yuqapa manq'antapxta siw. Jichhürux parlxanik yuqaprak jichhür manq'antañän sasa sapxarakta. Jupax janiw munxiti. Janiw manq'añs munxarakiti. Ukatwa nuwasipxaraktxa. Uka rey de Israel uk ist'askaraki. Ya, kunasa aka puebloxanxa pasiw sasaw, isipsa, walwa, uka isipwa ch'iyjasiwarakiw siw. Uka Samaria markanxa entiendepxasmati kunjämas uka situacionaxa, uka manqhanxa Samaria markanxa, jumanaka entiendepxasmati. Kunjämasa jumanakataki. Uka Samaria markanxa. Uka parliwa chuymasata. Uka Samaria markanxa. Miseria, wali. Kunjämsa Samaria markankan jakapxa. Ukhamawa jakantapxa. Capítulo 7, ukanwa sarakixa, Diosawa misturaki. Jehová Dios saskaraki. Ukawa parlaskaraki, juparakiwa transmitiskaraki, uka, aunque way miserias utjkaraki, uka Samaria markanxa, uka Samarianxa walja situacionawa utjxa. Pero Diosawa parlaskaraki jichhaxa. Diosana chuymapawa parlasipki. Jumanakaxa, jiwasaxa istaraktanwa kamsisa Diosaxa, versículo 1-nxa. Oíd palabra de Jehová, uk ist'apxam siwa, akham siwa Diosaxa. Qharüru aka uraxa, aka flor de harina mä siclokiw kustan. Uka pä siclokixaniwa Samaria punkunxa ukham siwa. Jumanakaxa ist'apxam siwa. Pueblo Samaria ist'apxam sasaw sixa. Ukhamawa mä pueblo de Israel ukanwa situacionaw utji. Diosax siwa, arumant alwaxa kuns lurañ munixa. Aunque ch'amawa aka palabraxa, pero kamsisa, aka mañana, aka urpachaxa, mä siclowa cuestani. Aunque janiw entiendktanti, pero calcult'añaxa, jumanakaxa manq'apxätaw siw, kuns manq'apxañapaxa. Aunque asnun p'iqip aljapktaxa, ukatxa, uka estir palomankakapsa aljapxaraktaxa, pero qharüru alwaxa aka uraxa cambianiwa siwa. Jumanakaxa alapxasmawa, juk'a qullqampi walja manq' alapxasmax siwa. Walpinwa manq't'asipxät siwa. Kunjamas jumanakatakix jilanaka. Jumanakaxa janiw jakapktati siwa Samarian ukatwa tranquilokisipktaxa. Ya walja manq'anipxaraktawa, pero aka Diosan palabrapanxa situacionampixa wali diferentewa. Arumant alwaxa, jumanakaxa manq'apxätawa, waljapin manq'apxät siwa. Jumanakaxa jakapxätawa kusisita ukham sarakiwa. Janirakiwa uka kakan palomapsa alañtaki utjaniti. Jumanakax facilakiwa manq' alapxäta, wawanakamasa taqiniwa alapxäta. Uk istasinxa kunjamasipkisa, Samaria markan jaqinakax kunjamasipkisa. Janiwa kusisitapktat jumanakax, no. K'arjamankiwa uka parlawanakas, ukham amuyasipktax jumanakax, no. Pero Diosana amuyupaxa, Diosan chuymapaxa ukawa. Diosaxa churañ muniwa. Uka Samaria markanxa, uk manq'asinxa, ukasa manq'añ muniri. Kunjsna lurapxaspaxa, ya, yanapañ muniri. Ya, soluciona nayaxa, aka uransa, jumanakaxa uñjapxätawa kunsa lurapxätaxa. Versículo 2-asti kamsarakisa. Jumanakaxa liyt'apxasmati, versículo 2 ukxa. 1, 2, 3, ukhan sarakiwa. Uka rey ukaxa, uka Ukax siwa anchitaxa, siti arumanthitixa mä ventanas ist'arasispa, ukhamäspati sarakiwa. Pero ukhanx sarakiwa, jumaxa uñjätawa, pero janiwa jumaxa manq'kätat ukham siwa. Diosaxa parliwa. Nayaxa trabajiña munta siwa. Nayaxa lurañ jumanakampiwa trabajiñ munapxta siwa. Arumant alwaxa uk manq'apxät siwa. Jumanakaxa kusitäpxätaw siwa. Uka versículo 2-anx sarakiwa, mä príncipe ukämitax. Uka khitis uka príncipe ukaxa. Ukaxa, Uka rey ukasa confiarakiwa. Mä príncipexa uk ist'asinxa, Diosan chuymapa ukaxa abundante walja cosanaka utjan siwa. Uka príncipest kamsisa responderakiwa, kamsisa uka reyxa. Aunque ventanakasa cielon utjaspaxa, ukas pasaspati, janich paskaspa siwa. Pasaspati, janich paskaspati, kuntixa Diosax palabra parlkiw, pasanit janich paskanixa. Uka príncipewa parlaskaraki. Pasanit janich paskani. Janiw paskaniti sasawa parlaski. Uka príncipex saskiwa. Uka príncipenwa, prínciperuwa reyxa confiawaya. Uka trabajarakchi, walikusi, walikusa. Kunasatix uka príncipex sarakiwa, kunasatix ist'ki uka Diosan palabra ukaxa. Aka ventanakti cielonakar utjaspa ukaxa, ukast ukhamäspati, janiwa paskaspati ukaxa, ukhamaxa sasawa saskaraki uka reyxa. Uka príncipexa Diosa palabra sapkiti, parlkix Diosan palabra ukax, ukhamänit jan uksax, jani ukhamäkiti ukch parlixa. Ukasa ch'amarakiw ukham siwa. Aunque ventanasa cielona utjaspa ukas mistuspati ukas ch'amaw. Janipuniw kunjamasa utjaspat siwa. Ukhamati, jan uksaxa walikti explicasa, jan uksaxa janich walki. Jumanakataki walikiti, janich walki. Uka príncipexa contra Dios ukhamawa saraski. Yaqha chuymwa parlaskaraki. Uka leproso misturaki. Pusi jaqi leprosonakawa punkunkaskänxa. Uka punkunkaskänwa, Samaria punkunkaskänwa. Uka leprosonakaxa janiw ciudadankänti, cuevanakan jakañapxäpan. Ciudadatsa jayankänwa, ukawa pecadorawa sasa uñt'atänxa. Jupanakaxa jayana jakañapänwa. Pero familianakapasti manq'a churñapänwa. Pero ak uñjasinxa, Biblia liyt'asinxa, kawkhankapxisa aka pusi leprosonakaxa. Uka si punkunkänwa, punkunkasipkänwa, jupanakax purinipxänwa, ukankänwa. Walja jaqinakawa, taqiniwa jiwaraxa. Mayat, mayat jiwarawayxapxäna. Ni modo, pues. Uka suyasinti jiwañänixa, mejor sarañäni ciudad markaru. Ciudadana por lo menos manq's, manq'sna ukhamu sarawayxapxa. Suyasin, suyasinxa, suyasin, suyasinxa, janiw khitis apantkasut manq'a. Uk ist'asinxa, ya, uka manqhanxa, wawanakaparus manq'antapxarakiw siwa. Ukatwa pusi leprosonakax sapxiwa. Aunque leprosotänwa, janiw jiwasaxa, jiwasarus manq'antkisnati. Jupanakaxa, jupapachparu, peoraw manq'antasipxi. Peorawa uka manqhanxa, samani manqhanxa. Jiwasaxa equivocastan. Ya jiwasa kunatsa juttanxa. Uk parlasinxa jupanakaxa, kamachiñanisa sapxiwa. Porque suyaskañän akaruxa saranikinu. Manqhar mantasinsa jiwarakiriñäniw. Janiw yaqha manerax utjkiti. Ukhamats mä maneras jiwaraki maysatsa jiwarakiñäniw. Aunque jupanakaxa ya may manq'antas churis manq'asinsa, manq'asiña ukat jiwarawaxañän sapxiwa. Ya, jichhax sarañäni, sarantañäni sapxiwa. Campamento de los sirios ukhar sarañäni sapxiwa. Porque jupanakaxa, uka walja jaqinakawa manq'anipxpachaw, ukhan walja manq'aw utjpacha. Ukatwa decidiwapxi, ukatwa sarantawapxi. Campamento de los sirios ukaru. Diosaruwa wali gustawayi ukham jaqinakaxa. Diosaruwa jupanakaxa gustawayi. Kunatsa uka leprosonakaru Diosaru gustawayixa. Kunatsa Diosaxa uka jaqinakar munasiwayixa. Aka jichhüruxa kuna temampïtansa fe ukaniwa. Kunasa fe ukaxa. Jupanaka leprosonakaxa mä chuymanikipxänwa Diosan chuymapax. Uka Diosasti, Diosan chuymapax kunasa? Kunasa Diosan chuymapaxa? Kunasa Diosana chuymapaxa? Uka arumanthi walja manq'antapxächi, uka voluntad, uka voluntada phuqasiñapatakiwa Diosan chuymapaxa, uka campamento de los sirios. Diosaxa preparawayiti, janich preparawaykixa, walja preparawayi, waljpinwa preparawayi. Uka sirionakaxa waljanipxänwa. Diosaxa preparawayiw taqikuna. Pusi leproso mä chuymakipxänwa. Diosan chuymapa. Pusi leprosox kuns mañanpxänxa. Kawkhan siwañ munapxänxa. Kuywanti, ciudad de Samariancha, uka Samaria manqhancha. Kawkhan siwañar munapxänxa. Campamento de los sirios. Diosan chuymapaxa. Kunastixa ist'apkänxa uka rey de Israel. Walja soldadokaw puriripxä. Mayakwa escapawa. Taqikunwa jaytawapxi. Uka pusi leprosonakaw purintawapxi uka campamento de sirioru. Ukanakaxa kunsa uñjawapxixa. Walt'at manq'anak. Walt'atapinïnwa. Ukat sirionakax kunjams escapawapxixa. Ukhamakit escapawapxänxa. Ratukipiniw escapawapxi. Caballonakapas, asnunakapas jaytasawapxixa. Kunjamsa escapxaspaxa ratukixa. Caballompiw. Ukhamat escapawapxi. Jani. Janiw normal jakiti. Caballonaka, asnunakasa, sapa mayniwa escapapxaspänxa. Kunjamsa jupanakax escapawapxixa. Taqikuna jaytawapxi. Taqikuna. Walt'at manq'aw utjarxa. Jumanakax intintipxasmati, uñjapxasmati ukxa. Diosasti munawayiti uka pusi leprosoruxa munapxsiwayiti. Walpin munawapxi ukham jaqinakaruxa. Kunjamatsa wali kusisinat ulurapänxa. Jiwatanakakincha ukati Diosaxa wali munayta. Leprosopxänwa, wali phirunakänwa, wali uluranakipxarakïnwa. Uka físicopasti wali phirunakapxänwa. Kunatsa jupanakaruxa wal munasawapxix Diosaxa. Mayakïnwa, mä chuymakïpxänwa. Jupanakaxa decidiwapxiw. Ukawa Diosan chuymapampi coincidiwayixa. Diosaxa wal munawapxi. Diosaxa taqikunwa churawañ munapxaraki. Pusi leprosoru utilicintaki. Aka alwansti khitirusa Diosax munixa. Inteligentenakaru, guaponakaru, khitinakatixa walja kuti liyipxaraki Biblianakaru. Khitirusa wal munapxixa Diosaxa. Khititixa nayana chuymaxa, khititixa nayan chuymaxampi ukanakaru. Aunque leprosospansa, aunque phirupansa, rebeldepansa, mä chuymanakïpxänwa. Ukanakaruwa Diosaxa wal munasaway. Ukatwa utilizawayaraki. ¿Entiendipxäti jumanakaxa? Ya, waliwa jallur purintaskaraki. Faltaskiwa, mä horampi faltaskarakiwa. Kunatixa Ukhamaxaya. Uka campamento de los sirios ukaruxa, leprosonakasti. Walikusistänwa. Phuqhawayiti, uka ciudad Samarianxa. Ukhamti uka churask manq't'asi, ukat jiwawayxäsänti. Kunasti porque uka Samaria markaruxa, kunjamsa jupanakax manq't'asipxän, uka campamento de los sirios ukanakxa, kunjams lurapxän jupanakaxa, uka pusi leprosonakaxa. Uka versículo 8-nxa, kamsapxisa, jumanaka liyt'apxasmati, jumanaka liyt'apxam jilanak. 1, 2, 3, ukham, jumanaka liyt'apxam jilanak. Amén, hermanos. Jumanakaxa amuyasipxam. Mä chuymanïpxasmaxa, mä chuymanïpxasma iglesiana siervo de Dios ukanxa. Kunjamsa kamachänsa jupanakaxa. Manq'apxänwa. Umapxänwa. Churrascosa trancasipxarakïnwa. Manq'antapxänwa, umapxarakïnwa, ukatxa. Ukatxa kuns kamachapxänxa. Ukatxa walja qullqinaka, oronaka, uka isinaksa, wali suficiententi, jan suficientekanxa. Uka suficiententi, jan suficientekanxa, jan suficientekanxa. Kamachapxänsa, wiltata manq'antapxänxa, umapxarakïnwa, apthapipxarakïnwa, oro, plata, vestidonaksa, bastat ukham sapxänti, bastaw sapxit jilanaka, janiw bastäkänti, wiltatwa. Chuy aychanakas utjänwa, ukhama. Ukat wiltatwa jupanakax kuns kamachapxänxa. Wiltatwa manq'antapxän. Plata, oro. Janiw espacio utjarakïnti, kamachapxanis jupanakaxa. Wali ch'itikïpxiwa. Janiwa, ch'itikïxapxiwa jupanakax, kamachapxisa kawkharsa apantapxa. Kunastixa bolsillonakaparu, kawkhanakarus imantawapxiwa. Uka uraq manqharusa imantawapxarakiwa. Ukham walikiw sapxit jupanakax, janiwa bastäkisa. Leprosonakänwa. Jupanakaxa cuevanakanwa jakapxänxa. Uka jayaru jakapxänxa. Familianakapawa jupanakaru manq'a churänxa. Jupanakax jiwapxapxaspänwa. Pero Diosaw jupanakaru utilizawayi uka jaqinakarux. Abundantementwa wal manq't'aswapxi. Umantawapxarakiwa, apthapiswapxarakiwa. Jupanakaxa jakapxaspati, janich jakapkaspaxa. Jakapxaspati, janich jakapkaspaxa jupanakaxa. Jakapxaspawa. Pusi leprosonakax kuns lurasipkixa. Siguikiwa apthapisipki. Imantasipki, manq'a, uka, imantasipki, ukhamaw. Pero Diosawa pusi leprosoruxa sapxiwa. Sarakiwa uka pusi leprosoruxa Diosaxa. Uka versículo 9-nxa kamsisa. Kunawsatixa mayniruwa sapxi. Janiwa jiwasaxa wal lurktanti. Jichhüruxa día de reposo, día de buenas nuevas. Jichhüruti amuktañänixa, jiwasatixa arumantkam suyañäni ukaxa. Jiwasaruwa, jiwasar mandasuruwa puristan sapxiwa. Diosaxa pusi leprosoruwa wal munasiwapxi. Ukatwa jupanakaruwa wal bendeciwayxaraki. Pusi leprosoruwa wal bendeciwayxa. Taqpach wali peor jaqinakaruwa utilizaway. Wali miserable jaqinakaruwa Diosaxa utilizaway. Diosaxa kunaninsa mä chuymakïpxänwa ukatwa jupanakaruxa utilizawayxa. Diosaxa taqi kunwa chura, suficiente churawayi. Jupanakaxa pusi leprosoxa kunsa lurasipkixa, kunsa jupanakaxa lurapxixa, siguikiwa, ay, manq'antasipki. Vueltata imantasipkaraki, uraq manqharusa imantapxiwa. Diosaxa uk uñjasinxa, wali armt'asawayapxiw jupanakax. Kunsa armt'asawapxixa? Janiw kunanïpkänsa, jupanakax jiwarapxañapänwa. Pero mejorawayxa situacionakapasa, jupanakaxa amt'asawapxiwa, armt'asawayapxiwa, pusi leprosoxa, kunsa armt'asawayapxixa. Jupanakaxa comunidadak buscapxaraki, thaqhapxarakinxa. Wali rarunwa ukax. Pusi leprosonaka, kunjatsa jumanakax jakasipktaxa, kunjamatsa jakasipkixa. Kunjamsa jupanakaxa jakapxixa. Mä chuymankipxänwa jupanakax, jumanakaxa entiendepxasmati. Diosan chuymana, Diosawa jupanakaru wal bendeciwayxi, porque mä chuymankipxänwa. Diosan chuymapax kunansa arumanthi aka uraxa, jumanakaxa manq'atipxiti walja sawayi. Uka pusi leprosotakikiti, kunatakisa? Uka Samaria markan jaqinakatakixa. Diosawa uka chuymaninxa. Uka leprosonakax kunsa lurasipkixa. Para mí, para mí, para mí, para mí. Más, más. Nayatak kamakisa sasapxi. Dios uñjasinxa, rarunakaw. Kunski luraskixa. Ukatwa q'al pirdipxaraki. Kuns pirdipxixa. Kunsa pirdipxixa. Kunastix manq'antasipki, uka uraqinarus thaqhantapxi. Aunque mejor vidapasa mejorawayixa, walik jakapxi, kunsa armt'asawapxi jupanakaxa. Janiwa Diosana chuymapaxa utjkiti, jichhax deseokiw utji. Deseopatakikiw jakxapxaraki. Ukatwa Diosax parlawaraki. Leproso, yaqharu parlam siwa. Kunsa jupanakax parlapxixa? Akanwa siwa. Mayni mayniruwa parlapxixa. Janiwa jiwasaxa kuns lurktanti. Buenas nuevas, ukati. Mä leprosox sixa. Mä leproso churaskus utjiwa lakapanxa. Churasku manq't'asinxa kunx walja qullqi, urunakwa, vestidonakwa, ukatxa uraq manqharusa imantaskakiwa. Tesoro 1, qillqt'asisa, mä panakampi, yaq tesoro 2, ukhamaw qillqantasa. Nayraqatxa, jupak, imatix, maynix uk uñjasiru uñkatixa. Kuns lurasipkix jupanakaxa. Kunansa lakapan utjixa, churaskunakaw utjixa. Uka thusunqayasa visitasinkarakiw. Ya phatank ch'iti, phatank ch'itjamarakiw, wallq'i warmjamaskarakiw. Isipasti utjarakiwa. Wali serio, uka chumpanakapas wali cosarakiwa, isinakapas. Uk uñch'ukisinx kuns luraskixa, compañeropaxa. Aychanaka, isinaka, qullqinaka, ukhamaw jakaski. Ukaw maldad sasa. Janiw Diosanïpkitsa. Janiw Diosan chuymapäkitsa. Amigo, janiwa kuntixa jiwasa lurktan uka walkiti. Janiwa walkiti Diosan chuymapaxa. Aka evangelio anunciañasaw siw. Uka buenas nuevas sata anunciaña. Kunjamatix jiwasax Diosax wankista ukham. Jiwasaru akanakwa churist siw. Jiwasatixa amukïskañän jichhakurkama janiw walkiti. Sitixa arumantkam suyañän ukkhaxa. Q'alawa jiwasaru maldicionawa kayxatistan jiwasaru. Kunas kayxatistaxa maldicionawa kayxatistan sapxiw. Uka maynit mayniruxa parlapxiwa. Janiw walkti siw. Janiwa Diosansa walkit siw. Ukatwa jupanakaxa arrepentisipxarakiwa. Ukatwa cambiasipxaraki. Uka buenas nuevas ukaxa. anunciañän sapxi. Kuntakis anunciañänixa, uka Samaria markaru. Kunjamsa Samaria markanx lurapxixa, kuns lurasipkixa, jiwarasipkiwa siw. Ukanwa jiwarasipki. Uka Samaria markan khitis akaskixa. Parientenakaxa, familiaxaxa, amigonakaxa, coleganakasa akasipkiwa uka Samaria markan siw. Aunque jupanakas wali qhurupkixa, ukanwa jiwarasipki siw. Jiwasaxa parlañäni, aka buenas nuevas uka anunciañän sapxiwa. Uka chuym katuqasinxa, ukatwa sarantawapxi, kawkharus sarantawapxixa. Kawkharus sarantawapxixa, uka Samaria markaruwa sarantawapxi. Ukhalwa wali arnaqt'aswapxi. Uka ciudad Samarianx wali muruxa wali alto. Kunjamsa parlapxañapax jupanakaxa. Guardia ukham. Guardia. Ya, walja manq'apxi. Gomitañkama wawanakax manq'apxta ukham sati, janiw. Kunjamsa parlapxi jupanakaxa. Wali jach'atwa arnaqt'asipxi. Kunjamsa arnaqt'asipxi. Guardia, ukham wali arnaqt'asipxi. Papá, ukham, ist'apxita sapxiw. Walja manq'wa manq't'asipxasmaxa sasaw sixa. Ukhamwa, mä peliculajamawa pasaway. Pusi leprosowa sarnaqi. Ya, wali ch'itikipxiw jupanakaxa, uka cuatro leprosonakaxa. Oronakani, anillonakani, oronakani, ukham. Vestidonakapasa, jupanakawa wali arnaqt'asipxi. Jaqinakaxti uñt'apxit janichis. Uka pusi leprososti kunas utjix churraskunakiyapxiw. Uka phatakapas wali ch'itik wali. Uka paqallq maraw, paqallq phaxsiwa sapxarakiw. Ukatwa wali jupanakasti ukhamwa parlapxaraki. Jupanakaxa oro, plata, ukanaksa uñacha, chiqakaspas ukhamawa. Ukatwa parlapxa, rey de Israel ukarus parlapxarakiwa. Rey de Israel, uka pusi leprosonakaxa wal manq't'asipxaraki. Uka campamento de los sirios, ukan comidax utji. Janiw ukax trampawa. Uka rey de Israel, ukaxa imantataraki. Kunatixa mistuñan ukaxa, ya, sitisuñänixa, espera que apsuñäni, kuns parlaktix sasaw sapxi uka reyrux. Ukanwa Samaria markanuxa, uka rey, ukaxa, chiqapuniwa, ukax realawa sasaw sapxi. Ya, sarañäni sapxiwa. Uka rey, ya, vamos. Kunatixa, kamachapxis, kunjamas misturawapxi uka estatxa. Lukhamaw misturawapxi uka Samaria markatxa. Ya, thaqtañäni, capítulo 7, versículo Uka, kunatixa, uka varón de Diosax satänaxa. Siti ventanaka Diosax lurkaspaxa, ukast pasaspat ukasti. Ukax Diosax sarakiwa, jumax uñjätawa, pero janiw jumaxa manq'ätat sasaw sawayi. Ukatx pasawarakiwa, uka jaqinakaxa pueblonxa, thaqhatawayxapxiwa, ukatwa jiwaxaraki. Kunjamsa uka príncipex jiwawayxixa, kunjamasa jiwawayixa, uka punkun suyaskänxa, kunatsa punkunkaskanxa, kunatsa punkunkänxa, uka príncipex, kunatsa cuartopankänxa, príncipe chinxa descanskaspan. Kunatsa uka punkunkänxa, uka estexa, uka príncipexa. Janchu manaka piensapkta. Ukatwa wali importantexa pastorañawa, ukatwa pastorax piensa. Nayaxa piensta. Kunatsa uka punkuna suyaskänxa uka mä príncipexa. Reyxa apoyarakiwa, confiarakiwa. Ukax palacionkañapanwa, cuartopankaskañapanwa. Kunatsa uka príncipexa punkunkänxa. Ya, mistuñ munänxa, chikataxa anqaruw thuqsuñ munänxa. Sititixa mistuspänxa, kunas kamachaspänxa. Uka Uka príncipexa kuns lurinxa punkunxa. Janiwa maynisa mistuñapäkiti, ukatwa suyaski. Jupax kuns creexa. Janiwa jupaxa manq'askaspati. Cuidañawa ukwa saski. Jupanakax kunjamas mistuxa. Walja manq'a utji ya, ukhamati misturawapxi. Kunartixa confiawapki walja manq'a utji ukhanxa. Puebloxa locopiniw tukuwayxapxi. Uya, janiw utjkiti, k'arisiwa sasaw atjaskanxa. Kuns kamachiskanxa, uka príncipex kamachisa. Wal impidiwayi, impidiwayi. Jansa, jan mistu, janiw, janiw mistutat sasaw sapxi. Jaqisti kamachisa. Confirmar yatxapxiwa, manq'ax utjiwa siriyanxa, uk yatipxiwa. Wali fuerzampiwa q'al taqatawapxi. Q'al taqatawapxi uka prínciperux. P'iqata atropellawayxapxiwa, kayunakapata. Jan mistupxamti ya ukankama. Jiwapxätawa ukhampar k'arisiwa. Janiw utjkänti manq'apxa. Ya, ukatwa uka príncipexa jiwawayxa. Jaqinakawa taqatawayxapxi. Ukatxa q'al taqikiwa p'iqinaksa. Q'ala taqatatawa uka príncipexa jiwawayxa. Janiwa uka príncipe uñjasinxa, janiw utjkänti, ni formaps utjkänti. Diosaxa wali jiwasaru yanapaña munistu, jilanaka. Wali importantewa mä chuymakiñasawa. Kunartixa iglesiaxa transmitkanxa, cuál es luraña, sacrificañtaki, trabajañtaki, es waliraki. Pero janira kuns lurañapaxa, kuns jiwasax kamachiñasasa, mä chuymakiñasawa, sum yatisina. Diosaxa kuns munisa, kawkirisa Diosan chuymapax, kawkirisa Diosana chuymapaxa, kunjamasa, kunsa Diosax munixa. Kunartixa mä chuymakiñän Diosampixa, Diosax bendecistanti, janich bendeciskistani. Uka pusi leprosox kunjam sakiñapanxa, cuevana, ukham q'ala uñisita, pero jichhusta, jupaxa mä Diosampiwa mä ratituwa, pero arrepentisiwayxapxi jupanakaxa, mä chuymakipxänwa Diosan chuymapa, ukatwa anuncianxa evangelio. Ukham sarksna. Jichha kunjamasa jakasipkixa uka cuatro leprosoxa. Kunjamsa jupanakax jakasipkixa, Samaria markanxa, uka pusi leprosonakaxa. Ay, uka jaqtawayxapxi, leprosos markarut jaqtapxi. Uka rey Israel, uka atendipxita, jupanaka héroe sapxiwa. Corear apar, cirugía apsuñtakisa. Janiwa nacinikänti ya, vueltat kurakiñän. Vueltata yaqha vidu jakxapxaraki. Aka alwansti, ukakuwa paralt'awapxaña jumanakaru, Diosan chuymapa uñt'añawa, ukatxa mayakiñapawa, ukaw fe sataxa. Diosax taqikunwa, Diosax churastar. Aka iglesianxa, pastor Emanuel Kim uka suyasktanxa. Mä chuymampiki jaktañäni. Uka hermano caso, pastor Justo, evangelista Adán, iglesia kunjamsa, may, uka pastor Master, misioneros kunjamsa, preparañman. Diosax jaktañäni. Mä chuymampikiwa lurt'añäni. Diosaxa sí o sí ukx parlaña. Walja jaqinakawa participxarakini, ukatwa katuqawapxarakini salvación uksa. Amén. Aka alwanxa akakamawa tukt'awañäni. Diosar mayt'asañäni, ukatxa tukt'awaxsawaxañäni. Ya, orañäniwa Dios. Yuspagarapxsmawa, jiwasaxa aka alwanwa ist'awaytanwa, aka ciudad Samaria, uka manqhanxa, uka ciudad Samarianxa, punkuxa wali ist'antatänwa, uka chuymanakasa. Aunque Diosaxa mä decisionunwa, jupana chuympanwa Diosanxa, arumant alwaxa, nayaxa churawa, manq'a abunan waljapin sasaw sanxa. Nayawa solucionarakixa, jumanakixa katuqapxakïtawa sasaw sanxa. Ukan jakax sasaw sapxañpan. Ukatxa, pero príncipe utjänwa. Ukhamawa. Jupaxa sänwa, siti akan utjaspanxa, ventana, uka cielonsa, ukas pasaspat ukhamxa, ukham sänwa uka príncipexa, janiw ukas paskaspat sasaw sänwa. Uka príncipexa, janiwa chuymapxa mayaru tukuñakänti, yaqha chuymaninwa. Pero Diosasti pusi leprosor utilisantakiwa, waljanakwa lurantaxa. Uka pueblo de Samariasti, ukaxa impedinwa. Ukatwa atropellawayxaraki, takxatawayxapxaraki uka prínciperu, ukatwa jiwawayxaraki. Dios Padre, waljkutwa nanakaxa, uka yaqha chuymanipxta, contra Dios ukhamaw. Contra Diosana, contra Espíritu ukhamaw. Aka alwatanxa, nanakaxa jaqtan munxapxtwa, arrepentisiña munapxarakta, nanakaxa mä chuymaniña jumampi munapxta. Aka iglesiampi, siervo de Dios ukampis. Ukatxa Diosaxa bendeciripawa, pusi leprosjama. Ukhamwa katuqaskänxa, Diosan bendicionap katuqapxawa uka pusi leprosoxa. Ya, niyaw purinini pastor Emanuel Kim ukasa purintanakini Bolivia markaru. Ukatwa wakt'ayasipkta aka lugaranakxa, familianakasa invitaciontaki, pastornakarusa, lideranakarusa. Taqi sede Bolivia pacharuwa, ukanakaruwa invitapxarakta. Ciudad del Alto, Ciudad de La Paz, uka altunkiwa, uka afectarakispawa alturas. Uk piensasinsta, taqi kunwa wakt'ay munapxarakta, yanapt'apxata, aka economía, uk qullqit patatsa, materialatsa, aka hermanonaka, encargadonaka, ayudantenakasa. Diosan obrapa. Dios Padre, ayudapt'apxataspa, uka tukt'ayasinxa, walja jaqinakawa testifictarakïna. Ukhamaw nay jaqasta, uka escucharakta, yana salvación katuqarakta. Agradecipxarakta iglesiaru, Dios Padre, nombre de Jesucristo. Amén.